Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно не выходя из дома без комиссий, очередей и касс в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов, через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Образование – это гармоничный и естественный способ познания. Раскрывая и развивая свой талант, наши дети постигают красоту и гармонию мира. В привычной, уютной атмосфере среди родных ребенок может выбрать любое направление. Благодаря современным подходам дополнительного образования каждый ребенок может заниматься любимым делом, не выходя из дома. Откроем нашим детям новый мир образования без границ. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. «Алроса» помимо налогов и дивидендов ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. От ыйын 25 күнүгэр күнүс 4 чаастан НБК Саха каналын быһа эфиригэр ыытыллар үгэс буолбут Дьол түһүлгэтэ улахан бириистээх оонньууга Уруу ювелирнай компания сертификаттарын ылан кыттыыны ыл. Билсэр телефоҥҥут 733 011 бу күн Дьол түһүлгэтэ эн дьиэҕэр. Дьэ биһи билигин оттон үһүс забегпытыгар киириэхпит онтон ат сүүрдүүтүн эһиги иннигитигэр Саха көрдөрөр компания каналыгар быһа биэриини көрө олороҕут. Малин сотору кэминэн оттон Бэһис алтыс забегтар олус ыһыылаах-хаһыылаах тыҥааһыннаах буолуохтара. Билигин оттон үһүс забегка эмиэ интэриэһинэй киирсилэр буолуохтара диэн этиэххэ наада. Манна оттон 1600 метрга Окс кыбыл үс хаастаахтарыгар диэри дьэ бытай киирсилэр буолуохтара. Оннуттан биһиэхэ анаан билигин кэпсии кэллэ. Бу ат сүүрдүүтүн эмиэ этинэн-хаанынан билэ сылдьар, оҕордаҕыттан дьэ бу ат сүүрдүүтүн көрөр, интэриэһиргиир Егор Федорович Андросов. Дьэ, Егор Федорович, хайдах сүүрүүлэри көрө олоробутуй, онуттан бэйэн санааҕын истэппитин баҕарабыт. Тон бу Ил Дархан үүрүүтэ быйыл хомойуох иһин ити пандемия туран хабыылаах буолла. Көрөөччү суох, онон хайда эрэ оччотугу курдук гынан баран иһин биир көрөр буоллахпыт. Историятын кыратык быһа тардан кэпсэтэхэ, бастакы президентскэй сүүрүү Штыров Вячеслав Анатольевич саҕана 2005 сыллаах ыытыллыбыта. Манна бу ипподромҥа буолбута. Хылгыла аттарбыт баран эрэллэр. Бу аттарбытын билсиннэриэххэ. Егор Федорович манна Хотуҥ Мэҥэстэн Хотуҥ Мэҥэстэн оттон Уус Алдан улууһун ата бастакынан барда киһинэн Николь Мэҥэ Хаҥалас үсүһүнэн Полар Стар Уус Дьэ бардылар то. Көрүөххэ. Николь бастаан барда. Атланта. Оннук бардылар. Үс сылга бастаан иһэллэр. Николь Атланта уонна кими? Үһүстэрин көрүөхпүт. Төрдүс Армада, бэһис Атланта. Тубанна бу бэс сылгы бэс ат бэс аты сүүрдэн саҕалаатылар. Уонна бу билигин эһиги иннигитигэр үс ат олох эллээтик бастаан иһэллэр. Мин көрбөртөн Николь бастаан иһэр, үһүс миэстэҕэ Polar Star сылдьар уонна төрдүс миэстэҕэ, үһүс миэстэҕэ Армада сылдьар. Онон дьэ Николь, Polar Star уонна Армада мин көрөбүнэ. Ото бу уонна этэр булаппынан Николь Василий Игнатьев сүүрдэр буотта лобовой фаворит буолар. Мин ханаабар Николь олох эллээтик бастыы диэчилэр хары манныгыттан элбэх этилэрэ. Онно тубу бэһискэ Аталанта, Атлантаны оттон Егор Оконешников бэйэтэ бэйэтинэн сүүрдэн иһэр, онно бу Егор Оконешников бэйэтэ кинини дьарыктаан. Онно бу сүүрдэ сылдьар. Егор Конечников онто Ил Дархан бириһин бэс төгүллээх кыайыылааҕа буолар. Биир хаамай аатырбыт жокей. Егор. Оннук оннук. Бу Николю буоллаҕына Ольга Игнатьева ити тренербит Игнатьев Василий кэргэнэ сүүрдэн иһэр. Онтон ити Атлантаны буоллаҕына Егор Оконечников, Армаданы буоллаҕына Виталий Петров. Дьэ Николь атта аны Армада кэрэтэннэр Николю. Кими Атлантаны аастылар, Атланта пока үс иһэр. Бу Егор Оконечников ылгыта буолар Атланта эрчийэр даҕаны бэйэтэ чааһынайа диэххэ наада. Ок, Николь холкутук бастаата. Николь оттон бастакы миэстэ, иккис миэстэ. Армада уонна Атланта үс буолла. Үс миэстэ Атланта таҕыста. Оттон Николь Мэхаҥалас ата эмиэ дьэ олус үчүгэй. Атын икки сылгыны ыраҕынан хаалладылар. Онно. Ыраах хааллылар, тоҕо эрэ. Пока пенсияликтэр. Отон бу кэллэ. Хотун Маҥаас уонна Polar Star. Polar Star төрдүс кэллэ. Ыраах баа хааллылар аха. Ыраах хааллылар. Чэ Дьулустааммаҕа кэпсээммитин халҕатахха бастакы президентскэй 2005-кэ буолбута. Бу бу ипподромҥа 2000 метрэлээх дистанция сүүрбүттэрэ сэттэ сылгы. Ону буоллаҕына Вилли Бачи диэн холбос сылгыта фальстартаан икки куруук эргийэн сүүрүүттэн туораан хаалбыта эптиэ. Онон буоллаҕына ол сүүрүүгэ Намтан Намнар Москваттан аҕалбыт сылгылара Франция төрөөбүт Ривер де Фео диэн сылгы кыайбыта. Тренерэ Ядреев Сергей Петрович, үүйдээччитэ Леханов Семен Семенович. Онон Намнар онно бастакы президентскэй кыайбыттара. Онтон икки сүүрүүнү хобуруччу сардаат ылбыта. Онтон 2008 сылга буолана Босман ылбыта. Хаҥаластан чааһынай бас билээччи Ядрихинскай Ион Романович ылбыта. Онно кыл мүччү мэҥэлэр эрэллэрэ суобар суогут хотторбута, этэргэ да олох моонньонон хотторон кэлбитэ. Уонна шардаат атарбыт шардаат онно төрдүс төгүлүн сүүрэн хотторон туораабыта. Атаҕын өлөрөн Хомойуох иһин. Хомойуох иһин дистанцияны кыайан түмүктээбэтэҕэ. Онно көрөөччүлэр бары өйдүүллэр ол. Өйдүүллэр. Онтон үс сыл хубуруччу эһиилигэр дан шот кыайбыта Мэҥэ Хаҥаластан. Онтон үс сыл хубуруччу Speed Star Дьокуускай куорат племобедение ылбыта. Speed Star оттон кырдьыктаҕына көрөөччүлэр куттарын сүрдэрин туппут, тапталларын ылбыт ат буоллаа дии. Оннук. Онон бу сүүрүүгэ Николь бастакыта Мэҥэ Хаҥаластан күүрдээччитэ кыыс эппит ким Ольга ну, Игнатьева кини тренотделение ити үлэһит райдер диэн аатан ат, ат минер Оттон манна холобура этэр буоллахпына Мейн Коник бу быйылгы забегка Ил Дархан бириһин ыллаҕына кини республикаҕа хаамай ааттаах-суоллаах ат буолуоҕа тоҕо этэргэ орто кини бу иннинэ иккитэ кыайа сылдьыбыта уонна биирдэ призер буола сылдьыбыта мин өйдүүбүн онон дьэ Мейн Коник этэҥҥэ буоллаҕына дьэ кини историяҕа кииртэ бүгүн Оннук бастыҥ көрдөрүүлээх алдынан киириэҕэ тоҕо диэн кини төрдүс төгүлүн кыттар иккитэ кыайбыта биирдэ үс буолбута. Аатырбыт спидстар түөртэ сүүрбүтэ, үстэ кыайбыта, биирдэ сэттис буолбута. Шардат эмиэ түөртэ сүүрбүтэ, иккитэ кыайбыта, биирдэ алтыс, биирдэ туораабыта, ол атаҕын өлөрөн бүтэ күүрүүтүгэр. Оннук курдук. Ити хаамай элбэхтэ сүүрбүт сылгылар ити үс сылгы буолаллар. Уонна хаамай элбэх кыйыылаахтар хаамай улуу сылгыларбыт диэххэ наада. Оттон билигин ити Мэйин Коник Бөккөр олох бастакы фаворитынан сылдьар. Онон кинини бастыы бастыы дии саныыбыт. Бу сүүрүүгэ бастыы дии саныыбыт. Дьэ билбэтим оттон манна утарар дьоннор бааллара буолуо. Оннуттан хас биирдии киһи бэйэтэ туһунан мнениелаах, хас биирдии киһи туһунан бэйэтэ туохтаах буолар. Ононтон көрүөххү буоллаа Мэйин Коник Фаворитна фаворит ол команда атын аттар дьэ эмиэ олох күүстээх ат диэн күүстээхтэр диэн этиэххэ наада. Оннук оннук сөпкө даҕаны Бу сүрдээх интэриэһинэй күүрүү буолан ааста. Бу кыз жокей олох хаха эрэр аҕайах урут Наталья Попова сүүрдэр этэ. Хамсатыма оны. Наталья Попова сүүрдэр этэ урут конная милиция сылгыларын билигин бу Ольга Игнатьева сүүрдэн. Онно хас да кыргыттар сүүрдэллэр этэ. Билигин эмиэ бу сүүрүүлэргэ эмиэ биир кыыс сүүрдүөхтээх. Баар сүүрдүбүтэ буолуо уже биһи де жокейдары өйдөөн хайабатыбыт, баарбатыбыт. Онон билигин буолара тура 2000 метрдээх сүүрүүгэ дьэ бу манна Югория диэн страховой компания бар Россия биир хаамай улахан кыахтаах компанията кэллэ биһиэхэ тестерх компанияны иэстэри күүстэри барытын атыылаһан ылла клиентскай базатын иҥин барытын ол дьон билигин приз туруорбуттар. бу сүүрдүүгэ. Манна хаамай дербигэ сүүрүөхтээх үс саастаах атыырдарбыт 9 сылга бараллар. Туох да үчүгэй, үчүгэй сүүрүү буола ааспыкка 1600 күүрбүттэрэ предварительнай диэн отборочнай дербигэ. Ону бу сылгылар тыыстабары дербигэ бырааптаахтар, күүрэр бырааптаахтар. Түмэн ааспыкка кыайбыта, Түмэн кыайбыта, губернатор иккис буолбута, Гуйнаап төрдүс буолбута, Арылхан кыайбыта, Норстар үһүс буолбута, Сируус бэһис буолбута, Арктик Бой үһүс буолбута, Голден Ас, Блэк Грек бу эмиэ быйыл хаҥардыы сүүрэллэр. Чэ, Егор Афанасьевич өттө кэлэн ыалдьытаабыккар барҕа махтал булуохтун. Биһи билин халхы бу бастаабыт аттан хаһайыныттан Николь хаһайынтан Исаков Валерий. А? Дьэрэ, билигин оттон биһиги Валерий Кирстович Исаковтан ханаатын истиэхэйиҥ. Дьэ, бастатан туран эҕэрдэ буолуохтун. Атын олох сүрдүк сүүрэн эрэллээхтик бастакы миэстэҕэ кэллэ. Дьэ, бу аты хаһан хаһан хайдах ылбыккытый? Бу аты Иллэрээ сыл чааһынай кииттэн атласпыппыт. Николь аҕата Нейка, бары билэрбит курдук Нейка Ил Дархан билигин хаһаайына. Ол иһин кинини убаһардаҕына атыылаһан икки сылбытын сүүрдэ сылдьабыт. Уонна Никольбут бу быйыл Окса диэн ити традиционнай биэлэр сүүрэр бириистэрин ылан сүрдээҕин үөртэ. Өссө икки сүүрүүбүт дьон баар. Иккис, үһүс миэстэҕэ эмиэ биһиги улуусаттара кэллилэр. Оннугуттан бу Никольга төһө эрэнэр этигитий онуттан бу бастыга иэн бээн искер сэрэй эрэтин нахлуур. Эрэнэн буолла дьэ. Уже головтар түмүктэринэн бастыга диэн эрэл баар ата. Валерий отто бээн оҕор дакыттан бу ат сүрдүн сөбүлүгүн онуттан хаһаҥҥыттан бу оннук атыны ханада үтен токуйдар кэбиттэрэ. Улуус, улуус таһымар аттаныахха диэн Толкуй 2005 сыллаахха кэлбитэ. Онно улууспут аҕа баһылыга Владимир Ильич Птицын этии кэлэрбиппитин өйөөн улуус таһымар 2006-ттан ыла сүүрүк аттары тутан киирэн барбыппыт. Ол иннинэ биһи улууска сүүрүк аттар хаһаайыстыбаланан турбуттара. Уонна сүүрүк аттары улууска тутарбытыгар улахан көмөнү Хорообут хаһаайыстыбата оҥорон турар. Ону бэлиэтээн тоһоҕолоон этиэхпин наада. Онно. Дьэ, уонна мантан киһи дьэ күүстээх Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев аатынан дьэ күүстээх сүүрүү буолуоҕа. Кини кубогар дьэ манна бэйэн көрдөххө аттар хайдахтарый оннуттан ким бэйэн санаар ким фаворит буолар? Оттон сыл хаамай улахан сүүрүүтэ буолаары турар. Уон ат отборданан сүүрэ киирэргэ ох курдук оҥостон сылдьаллар. Ол иһигэр биһи улуустан икки ат баар. Онон мин сүүрүү иннинэ этэрбин тардынабын. Тоҕо диэтэххинэ суевернай оҕус киһибин. Конечно, бэйэм улуһум аттарыгар ыалдьабын. Дьэ, билигин аҕыйах кэминэн уонна биһиэхэ миэнтириһинэй сүүрүү буолуоҕа. Ол курдук оттон 2000 метраҕа аттарбыт киирэттэрэ. Дьэ, Наҕараадалар эмэтэ. Валерий, барҕа махтал буолуохтун, кэлэн үлэстибиккэр оннуттан шутааны эйиэхэ ситиһиини баҕарабын. Сама, сама. Призовой фонд 25 тысяч рублей. Спонсор приза – акционерная компания «Железные дороги». Александртон кылгастык ханаҕын истиэххэйиҥ, бу сүүрүгөттөн хомуйа кыйын. Бээн комментардаабакка халан хааллын түргэн баатык аттар баран хааллылар. Онуттан экстренный хаос быһыылар майгылар буоллулар. Александр оһоҕуттан Аридааны кырды буккуллан хайаан ыллыбыт, ыттыбыт. Дьоттон бээн туорта көрдөххө хайдах сүүрүү буолла? Бу тиҥэһэлэр бу балар бу бу нинээҥи буолбут бу хүүрүү ынырык интириэһинтик барда диэн бэлиэтиэххэ. Николь Николь мэҥэлэр киэнэ бүгүн хамаандатын икки сата кыайда дии. Көтүн били били маан ким кыайар бастакы хүүрүүгэ Арктика билигин бу уже Николь кыайар. Муна туох да мөккүөрэ суох. Билигин буллана дьэ биһи Билигин бу дьэ хаамый биир интириэнэ үүрүү буолаа турар холобура манна бэлиэтиир буоллахха холобура манна бу туохтарбыт приз Югория диэн бу хаҥа приз онньонор бүгүн бэлиэ манна төрөөбүт тиҥэһэлэргэ боруода сылгыларга манна оттон фаворитынан бараллар биһиэхэ бүгүн хас да сылгы холобура Манан хайаларын даҕаны манна мөлтөх ылгы диэн мин бэлиэтиэн этэр кыҕам суох. Төттөрүтүн үчүгэй ылгылар диэн бэлиэтиэн Да, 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 потому что манна хас биирдии тренер, хас биирдии жокей, хас биирдии ат хаһаайыттара бары кыайыбыт эрэ диэн кэлэллэр бұл ипподромҥа. Кыайыбыт диэн кэлэллэр, ол иһин били бары аттарга эрэллээхтэр. Холобура бу бастакы нүөмэринэн барыахтаах Түмэн. Түмэн бу Хаҥалас улууһуттан барар, бу Ушницкай Иван Иванович диэн бу фермерскэй хаһаайыстыба халайааччытын бу бэйэтин күүһүнэн, олоххара күүһүнэн бу аты иитиһэддэр бу эдэр кэскиллээх сүүрүк. Былырыын бу по итогам былырыыҥҥы сүүрүүгэ түмэн олох туох да мөккүөрэ суох биир хаамый бастыҥ тиҥэһэ буолбута. Тоно туох буолбута? Тый буолар буолла. 2019 сыл түмүгүнэн бастыҥ тый атын. Бастыҥ тыла ылар буолар. О, ата холобура бу спорткалан көрдөххүнэ молодежтарга, ыччат уолаттарга бастыҥ бөҕөс буолбут тустук буолла. Оннук курдук буолар буолла. Билигин холобура үс саастаах арыы били туга улаатан биэрэр буолла. Мына арыы уопутурар, уопутурар сүүрүк кылгы. Билигин даҕаны холобура кини бу Ушницкай Иван Иванович бу тиҥэһэтигэр адьака эрэллээх кыдьар буолла. Ото беста алта ду забега кайбыта булыры. Да, да, онтон бу иккиһинэн барыахтаах бу Чурапчы улууһун сүүрүгэ Березузскай Германия оҕото губернатор диэн баар. Бу эмиэ дьака күстээх ымык түргэн туох. Бэйэтин улууһун элбэхтик аатырдыбыта былырыын тыйыһыйдьан. Онно быйыл бу бэс ыйын 15 күнүгэр сүүмэрдиир күрэхтэһиигэ иккис миэстэҕэ кэлбитэ. Эмиэ иккис кэл бэйэтин уже манны көрдөрө сылдьар буолла. Эмиэ хайдан иһэллэр буолла. Going, going up бу туохтур Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно не выходя из дома без комиссий, очередей и касс в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов, через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Образование – это гармоничный и естественный способ познания. Раскрывая и развивая свой талант, наши дети постигают красоту и гармонию мира. В привычной, уютной атмосфере среди родных ребенок может выбрать любое направление. Благодаря современным подходам дополнительного образования каждый ребенок может заниматься любимым делом, не выходя из дома. Откроем нашим детям новый мир образования без границ. Мечтай шире, живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Дэрэ билигин оттон биһиги рекламна тохтобул кэнниттэн бу ипподромтан быһа биэриигэ тахсабыт. Иһи көрө олороҕут. Билигин оттон сотору кэминэн төрдүс дистанция забегпытыгар 2 тыһыынча метраҕа сүүрүөхтэрэ. Манна оттон биһи аттары билсиннэрэ олоробут Александры кытта. Бу биһи Арылханы Гоинаабы губернатор Түмэни ити билиэтэн астыбытанны бу мэ Хаҥалас улууһун сүүрүгэ бу Норд Стар диэн эмиэ былырыын тыһыдьан олох бэйэтин чаҕылхай сүүрүүтүнэн көстүбүтэ. Онно туманна биири бу Норд Норд Стар туһунан биири билэтэн диэххэ бу аттартан Түмэни кыайа дьыбыт кини соҕотох баар. Да да бу Онон дьэ Норд Стар эмиэ тугур оҥорон кэбиһэн сөптөөх. Оннук буолла дьэ холобура бу кимин Арктик бойун эмиэ сүүрэмстэн туох да диэбэккин буолла. Оннук буолла. Холобура бу ким Блэк Грек Блэк Грек эмиэ бэйэтэ алахаш дааннайдаах кылгы аттарбыт дьоо көргө курдук старт старт исигэ баран ити баран иһэр губернатор бу Чурапчы Чурапчы улууһун биир эрэлэ буолар буллаа дии. Холобура кинилэр бу аттарбыт скаковой карьераларынтан быһа тардан кэпсиир буоллахха бу Түмэн Түмэнтэн хаалыыбыт буолла бу бастакы нүмэннэн барыахтаах Түмэн Тонна тофу була лидер був. Бу кини официально старта хетте. Оны бэлиэтиэххэ наада хетте стартан кини 5 төгүл бастыыр. 2 төгүл иккис кэлэр. Ол кини үс места олорор илик. Ото бу кыттыбыт призтерин бэлиэтиир буллахха холор приз летний бастыыр туохтан көрүөх уверенно. Ити жыһыддьан холоро приз Аржакова диэн икки хастахтарга бэйэтин соконюшеннигар холуттака бит О, киһи нитерде бу. Туха аттарбыт бардылар ити. Ити Арылхан барда уонна Норд Стар барда. Александр манна дьоннор көрдүһүлэринэн бу аттар сүүрэллэригэр забеки киирдэхтэринэ ханнык улуустан дьалларын баһааста этин эрэйэннэр. Бу Булар бу бардылар ди бу бу кэллэ ди кимин Түмэнин барда ти кыһыл камзоллах Түмэн барда. Арктик Бой. Арктик Бой барда. Арктик Бой бу болла хиэтиллэн иһэр ким Going up, going up. Көрүҥ дьаха чуйду көрдүк. Going up ити Тимофеева Наталья диэн жокей. Ити жокей хүндүө кыз Going up барда. Атта билин стартыр боксаға бу билет жукуханар диэн билети ханата. Бу биһи Түмэн ити скаковой карьератын быһататын эттибит оттому губернатор туһунатыр бұл губернатор Түмэнтэн биир стартынан элбэх. Кини аҕыс старттаах официально. Ол онно кини биирдэ бастыыр, мұнда үс призовой местелээх. Үс призовой местелээх. Үс призовой местетте кини приз осенний день онньоммута бу Мэҥэ улууһугар онно кини туох да мөккүөрөөх иккис месте буолан турар. Going up 5 стартаах, биир призовой местелээх. North Star, North Star бу эмиэ добуочча элбэх алта старт, алтаттан кини икки төгүл бастыыр, иккитэ туох буолар. Призер. Призер буолар, мында приз летний бу ким Түмэн кэнтэн иккис кэлэр. Вот. Арктик Бой эмиэ алтата алта стартаах, алтаттан кини биир бастыыр, мында үс төгүл үс призовой местелээх, мында приз летний үһүс кэлэр. Блэк Грек түөрт стартаах, икки призовой местелээх. Бу барда хин биһин битер Бу биһи билин монитору көрөххөйүн төрдүс Арылхан сылдьар иһинитер. Арылхан онно хэттис нөмөрдөөх Арылхан Арктик Бой. Арылхан уонна бу Арктик Бой бу Амма улууһун строп хаһайыстыбатын туга үлүгэ Арктик Бой эти камзола ити уол кэнэ белевая дии. Манна бу Арылхан сүрдээччитин бу интервью биэрбитэ диэн кэлэн билин ити камзола манна олох уларыппат иннен хүттээдер постоянно. Бу Иванов Иннокентий, бу Арылхан, бу буоллаан Арктик Бой, дьэ уонна били аттарбытын аатах боксаҕа били хорохтор быһылыы бардылар быһылаах паркеттер хоох. Бу киирэннэр дьэ киирэннэр бу приз Югория хаайынан уонна призердарын миэстэтин былдьаһыахтара. Вот. Түмэн губернатор Going Up Арылхан North Star Sirius Arctic Boy уонна Black Greg манна программа заявленный Golden Asp үһүлбэт бүгүн. Ол барыахтара аҕыс аҕыс тиҥэ. Холор ити ким мэҥэлэр үһүлүктэрэ ити кэлэн ити боксаннар хаама сылдьар. Онно. Ити ким Сириус алтыс нөмердээх Сириус уонна ити киммит губернаторбыт диэн туохтуур диэн быһыла. Кугас өҥнөөх. Дьэ билигин онтон старт бэриллэ. Саҥатына хараут 2 тыһыынча метрга сүүрөттөрө бастаабыт ат 15 тыһыынчанан наҕараланар, иккис миэстэ 45, үс миэстэ 30 тыһыынчаны уопсай 105 тыһыынча бозовекка оонньонор. Онон дьэ көрөбүт. Уна тобу кэнниттэн биһиги бары кэтэспит Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев кубога дьэ буолуоҕа. Блэк Грек, Блэк Грек хаама сылдьар. Ити көрүкү курдук. Ол кини кэнниттэн Арктик Бой. Арктик Бой кэнниттэн бу хаама сылдьар ким? Сириус. Ол түмэммит ол Индия Индияр хаама сылдьар бу Арылхан Арылхан сылдьар. Арылхан кэнниттэн ол ким? Going Up дьэ аттарбыт дьэ бокса киириэх курдук буолан эрэллэр. Бу алтыс нүөмэрдээх Сириус балартан старта Арикра Арикра бу быйыл да киириэ киирэннэр дьэ баты билин сүүрэрин дьэ бэлиэтээн көрүөхпүт. Бу утарсааччыларын да кини тэҥҥэ тэҥҥэ төһө тэҥҥэ барарын көрүөхпүт. Онно. Дьэ өтө бу эге инигитигэр Going Up, Going Up оттон Сунтар улуһун атайын бэлэтээн технада. Бу эмиэ биир фаворит тиэххэйиҥ киниттэн бэс ыйын 15 күнүгэр үһүс миэстэ тахсыбыта бу квалификационный күрэхтэһиигэ ким бу күрэхтэһиигэ кэлэн киистэр иһин киисигэ то кини үһүс миэстэ буолан быраабылаан букаан кэсээчэр. Бу Арылхан быйыл дьаха улааппыт курдук көрөбүн мин былырыҥҥыттан тэҥнээтэхпинэ. Ити амунициятын ин бэлиэтээн көрөбүн холобура. Ос кырыһы ятты. Холобура аттары ат амунициятын тугун бартын бэлиэтээн этэбит. Арылхан хайдар бу инете. Төрдүс. Бу тохсус нөмердээх Black Greg. Бу Black Greg оттон кини бэйэтэ билиҥҥи туругунан Анатолий Байшапка эрчиллэр. Амма улууһун көмүскүөҕэ. Анатолий Байшап ат оҕолордон кини хаата дааны бастыы үс иһэр киирэ кэлэр була. Онон дьэ көрүөхпүт билигин хайдах буоларын. Оттон бу икки ыланнаа түөр Ил Дархан Кубогын хаһаайына Фарлан дьылҕата ханна тиийдэ били? Александр, элбэх киһи ыйытар буолуохтаах. Тоҕо кини сүүрбэт буоллай, кини билин ханна бар? Фарлан ветеринарнай бичиинэнэн тохтообута дьиҥэр. Оттон билин туох тур була. Восстановись буоллаҕына туох көрдөрүө була бэйэтин сюда. Наһаа кырдьаҕа була. Бу бу губернатор губернатор букуллаһатар. Это бу губернатор бэлиэтээн этэр буллахха бу кини хааныгар бар бу ийэттүттэн. Инник стартка киирбэттэр ити биһи билэбит Германика диэн ити биир төрүөхтэр булла. Манна олох кыайын хүдбэккэлэр тохтоппуттара аккаастананнар. Олох туохтууллар. Арааһа кэтэспэккэ барар буоллар быһалаах губернатор киирбэтэҕинэ. Потому что бары киирбиттэрин гэнэ быраабыла быһыытынан определенный бириэмэ бэриллэр. Олоро Киирдэ киирдэ. Хата киирдэ дии. Дьэ билигин. Дьэ билигин аттарбыт киирдилэр. Аттарбыт барыахтара. Бары бу заявленный номердэргэр бокса киирэн тураллар дьэ манна дьаачылар билигин күөх экран нөҥүө дьаха аттаргар дьалар буохтаахтар. Дьэ барда. Атта түслэр оксе хундаандар сүүрүктэрэ туохта хаттары туохтаата. Дьэ билигин инники күөҥҥэ түмэн таҕыста. Түмэн иккис иһэр эбит. Түмэн иккис иһэр Нордстар. Нордстар ити Нордстар дьэ баһылаан көһөлөөн эрэр. Стартан куурускан таххан индика бары турда командика көрдүк бары чөмөхтөһөн хааллар. Ото бу өссө биир санаатын харавын Нордстар түмэни кыайһадьыбыт бу забегке кини соҕотох. Онон дьэ билигин даҕаны кини лидердан бастакы местанан иһэр ол команда билигин түмэн иккис. Арылхан үскэ таххыбыт. Арылхан үскэ. О, тибиһэ туутун аслар, аттар олус кырыһылык сүүрэллэр. Төрдүс бу Arctic Boy бэһис, бэһис Arctic Boy иһэс. Көргө курдук лидердэр те хата бес буоннар арахсан хааллылар. Оттон дьэ бу иһэллэр бу кимнээх Going Up, Going Up. Билигин дьэ Түмэн. Түмэн так такка хатыыр команда North Star ола биэрбэт. Дьэ кытаанах киирсии буолан эрэр. Дьэ North Star мунна Түмэн киирсэ таарыйалар утарсааччыттан лаппа тэйэн хаалаллар. Үһүс миэстэ Арылхан. Аны Арылхаҥа Arctic Boy киирэр. Көрдүн ол Күүскэ киирин аны тэҥнэһэн Arctic Boy хитте Хитен үһүскэ таҕыста. Arctic Boy үһүскэ таҕыста. Арылхан төрдүскэ хаалла. Түмэнэ кертер аны. Түмэнэ тагылыр. Аны Түмэҥҥэ хадыр Arctic Boy сыстыа курдук буолар. Көрөргө кут олох туохтуур. О, North Star олох арыллаахтык баран эрэ. North Star балтараа икки корпус кырдыктаах туох да мөккүөрүөх бастаан иһэр командирны финишка тахханнар дим анна күүскэ бысыһыы буолуо бэстиэннэ пятисотка аттар туох баар мукра о киирэн киирэннэр силен кэллилэр түмэннээх олох лаппа чугаатылар мин көрдөхпүнэ хантара түмэн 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 ис блокканан атаакалыы иһэр олох күүскэ атаакалыы Бу хэтин аслар. Ол Arctic Boy такар, Arctic Boy бастыҥ месте такар, Arctic Boy такар. Дьэ бу түөрт сылгы быһаарсар буолла. Аха, Arctic Boy бастыҥ месте такар, арылханда хаалсыбакка олох утарсааччылартан төрдүс иһэр кынан баран дьэ бу North Star уонна Түмэн көргө курдук киэн тэбис тэҥэ тайсан иһэллэр. Дьэ бу Arctic Boy олох туох да үс корпус кыттыктанан хаалла хатык маадык атта көнө атаҕастылар билигин дьэ манна быһаарсыы Норд Стары кытта түмэн олох күүскэ киирсэн Арылханан атаакалыы сатыыр көргө Арылхан ди күүскэ атаакалыы сатыыр Антон ол далее Блэк Блэк Arctic Boy бастакы Норд Стар үһүс түмэн төрдүс уу мэһэйдээмисилэр Арылхан мухалаах төрдүс Арылхан төрдүс онтон булана ким кэллэ Арылхан кэнтэн ким кэллэ Блэк Грек Блэк Грек кэллэ Мун ити О, дьэ, абытайдаах тыҥаһаннаах сүүрүү буолла доҕор. Абытай, Холобура манна микрофонунан хаҥа турарбыт эбит буоллар, манна туох да иһиллиэ суоҕа убаастабыллаах спорду сэҥээрээччилэрэ элбэхтик истибит хаһатаспыт буолуохтаахтар. Манна ипподромҥа олох ыһыы-ыһыы буолуохтаах. Ото кычы кырһыва сүүрүү буолла. Киһи туох да Туох да мөккөрүөх. Олох Бүтэһикке диэри ханнык кылгы кыайара биллибэт этэ. Маған эппиппит бар Arctic Boy кыайыы. Кыйданы соһуйуоппут суо диэппит. Түмэн кыйда соһуйуоппут суо диэппит. North Star кыйда Барта биһэ эппиппит эти таххан кэллэ дии. Оннук. Вот дети дети кытаанах дети рисиген ити. Дьарыттан Arctic Boy эһиги иннитигэр олох үчүгдүк сүүрдэ Огомантон бу North Star хайдах эрэ эрдэ баайы хагалаан кэбистэ дии. Биир кэм үс төрт корпус ыраҕынан хаалар тыһы Итини барбата тыллар түмэн ааһар булла. Оччону кини киртитигэр антын бэйэтэ истэн хаалла. Быстан хаалыта я. Быстан хаалыта. Холоро түмэнин тактика улла неме барда. Бата тактика шакейдет тагы. Бу хенни битер же бу Аммас турутун хаһайсыбытын сүүрүүгэ Arctic Boy, Arctic Boy деп бүгүн ити приз Егория хаайына буолла. Бу биһи көрөн дьон көрөн тахтан буна хаайыктара бан тренерде бары жакай хаатыһыы бэ буолла биһиэхэ иһилиннэ ди. Анатолий Башев дьэ төһөр үөрдэ били уойбут. Саха Республикатын аатырбыт мадьыныта, аатырбыт спортсмена киниттэн бу ат сүдүтүнэн олох күүскэ дьарыгар сылдьарын биһи бары бэккэйэн билэбит. Икки сыланна кини Ил Дархан кубогын ылбыта. Быйыл буоллар бу Егория бирииһин ылла, онно кини ата Arctic Boy дэ. North Star иккис кэллэ. Бээтигэр Анатолий Башевка кыайыны аҕалла. North Star иккис, оннуттан North Star эмэ бу мээ хаҥастар аттара эмэ олох чөдү күүрдэ. Оннуттан бу Марын Александр этин эмэ этин харбытын холобура старт бастакы ат хайда хаҕылыыр даҕаны түмүк оннук буолааччы. Урут Мин манна тэриигэ үлэлээбэт эттэхпинэ уонча сыл анараа буллаайы. Манна ту секрет буотах кэлин трибуна охсортум. Ону көрөҕүн бастакы икки сүүрүүнү. Кэтээн көрөҕүн. Кырылык онньугун булла. Онтон примерно манна хартыына тахха кэлэр. Элбэхтик өр сүүргэ сылдьар киһи оннук гынар. Билэр дии. Билэллэр булла дьоннор. Бастакы икки икки забекантен уже уже примерно атын ханна бай ким хайдах атын байбыта ханнык тирэн отделение. Оннук. Ханнык улуус ата үчүгэйбит диэн биллэр де. Онно бу билин даҕаны холуура маа хамастармын курдаппа бакка баанын хайан кабиттер. Шүдү келлер холуура. Дэ Дэ манна холуура аммалар дэппиттер. Аммалар. Ото билигин бар улуус бары күс көлүлэ хадьылар буллай. Билигин холуура ти түмен олох шүдү келле Арктик бой бары бүтэһик ырааттарбытар туохтатылар. Онон дьэ билигин дьэ хаамы кэтэһиилээх маныһыылаах сүүрүүбүт дьэ буолуоҕа. Дьонно дьэ хайалара дьэ манна киһи долгир була холобура бу комментатордыы олорон бу туохтуу олорон химир аттары көрөҥүн долгуйаҕын булла дии. Оннук була. Ол эрэн тустуктарга эмиэ туохтуугун көрдүн ол повторга Бу Нордстар аны отонон тас бровканан ол ким атакалыы иһэр. Бу Амма Блэк Грек Блэк Грекка бу ис бровканан атакалаата түмэн отун арылхан. Билин бу доктор уларыйан хаалыы баскалааттар. Олор ты ачака бусыган иһэллэр. Инне ачака туох напряжение буолла. Ачака накал. Ким де манна холку ким туох ол кыа. Дьэ. Холлор биһи туораттан көрөр дьоннор биһи билбэппит буолла. Ат хүүрэн иһэрдэ хүүрэн иһэр онтон На самом деле бу хүттэн иһэр уолаттарга уонна үүрэн иһэр сылгыларга ынырык накал холобур. Оннук ба. Көдүн да ити. Бу без пятерка лидеров иһэллэр. Билим бу состав турулар яалар. Резко олорор. Анараа били пиник на перемойга киириигэ. Иһинэн атакаланыллар дии нор нор стары. Түмэн еще батык ис бровканан атакалыыр тактиката көрдүгүт. Аны Арктик бой эмискэ атаҕыстаххыгар ол барда ол. Арктик бой эмискэ бросоктаан таххар. Ол көрө хадда курдук. Ол ол түмэн барда ол түмэни Арктик бой эккир татари скорхан ылам иһэн тас бровканан аһаалла ди. Оннуга. Кинилер бу Арктик стройга Арктик бойга улаханнык ставка да урбатах буолтарын бу үс хылгы баран ат баран иһэн. Ону бу киниэхэ бэ бу мин көрдөхпөтө Түмэн онно Нордстар бэйэ кирдэр киса дьоннор ата анна аты куоттаран кэбистилэр. Бу. Бысыһаллар булла Били тымматтар булла. Нормально тыммаккалар. Бысыһы быһаарда. Арылхан ол чөтү кэллэ механа бу амма Толя хүүлүгэ Блэк Грек эмиэ олох олох бэйэтин тугун таһымын улаатынарбыт диye. Олох улаатынарбыт холобура. Фавориттарга лидердерге чугаһаабыт диye. Блин холобура интиген этэҥҥэ күһүн бу пандемия быдары туохтаатаҕын иһин Иван Ивановичтан ииттим уну күһүн туохтуохпут диир. Диир. Еще баты күддер, но мен махаду бүйүрүн астынным ади. Оннук бэттээхи хүрү. Чуть кахаты истим. Ото бу бүгүн кахатаамы диэбит диэн. Туттуна каналлар Бу бүгүҥҥү сүрүгө таһаамай тыгаһаннаах сүрү буолла. Оте билин тулуйбаппы була. Бу хаатар утастааччылар бу толлох хаамый туохтар булла. Соктар булла. Бар тоҕуттака бит. Тоҕуттака бит хүлүктер бары. Онон дьэ манна дьэ тулуйан хаатаамыкка наада просто. Арый тулурдаах хос булукка наада я. Тулурдаах булукка наада, потому что маан олох хереппитте Александр олох тухтаама хаатаама диэбиттэр. Дэр өстүгүл хатлаһаны көрөбүт. Билигин онтон ким бастыгы кис үһүс кэлбит бириэмэтин эмиэ этиэхтэрэ. Онно биһи эһиэхэ анааммыт билсиһиннэриэхпит. Билин көрө ол арылхан бэккэһэр. Олор матта көтөх. О бу эмискэ таҕыста диip көр. Оны ким арылхан ити успейдаан кинини тэтэҥҥэ чугаһаан биэрдэ баарга. Барта уолаттар ынык тактикалы иһэллэр дии. Мону хачайдыыллар дии көрдүн. Менээн олорбаттар били ыйааһыннарынан маннык ойор кэмигэр хамсаан биэрэллэр о. Ото басты өссө бидде саҥат наһары пулапытына бастыгы месте Arctic Boy, иккис месте Nord Star, уонна үһүс месте Арылхан. Оннотон биһи билигин кыратык тохтуу түһэбит Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев брифингин истиэхпит онно ол кэнниттэн дьэ Ил Дархан бирииһин хаатыр даҕаны эһиэхэ төннөн кэлэммит хаамай өтө тыҥааһыннаах сылы быһа күүппүт забегпытын көрдөрүөхпүт. Оннук буолла дии. Онно. Биһиги тэбигэ ол. Здравствуйте! Прямо сейчас эфир нашего телеканала продолжит брифинг главы Якутии. Айсен Николаев расскажет об эпидемиологической обстановке в регионе на 4 июля. Айсен Сергеевич, здравствуйте. О текущей эпидемиологической ситуации в нашей республике. В республике с начала коронавирусной инфекции 4422 случая новой коронавирусной инфекции. Из них за последние сутки 57, по городу Якутску 49, по Нерюнгри 2 и в 6 районах по единичные случаи. У нас 30 человек в тяжелом состоянии, 9 из них на аппаратах искусственной вентиляции легких. 173 человека выздоровело за последние сутки и полностью уже выписано. Вместе с тем, конечно же, нас настораживает то, что в городе Якутске за последние дни, начиная с 30 июня, идет рост. 30 был самый минимум 33 человека, сейчас уже 49. Это практически в полтора раза за несколько дней выросла заболеваемость. Это очень тревожный фактор. Он говорит о том, что со стороны людей вот ограничительные меры, особенности вот санитарный режим, мытье рук, ношение масок, дезинфекция помещений в учреждениях, они стали соблюдаться хуже, и результат этого не замедлил сказаться. Конечно, тем более сейчас, после 2 числа, у нас также снято ограничения, и мы ожидаем, что если со стороны администрации города Якутска не будут приняты меры по действенному контролю за ситуацией по городу, так, то город Якутск, конечно, может очень серьезно увеличиться в части заболеваемости. Более того, хочу сказать, что все 6 случаев, которые у нас вот в районах сегодня единичные выявлены, они, это все сельские наши районы, они связаны с приезжими из Якутска, с детьми, с родственниками, которые приехали в гости и заразили там на месте уже тех, кому они приехали. Мы сейчас усиливаем по республике работу по детям, которые приезжают на отдых деревни. За последнюю неделю зафиксировано таких детей у нас уже свыше 1000, по республике в целом практически 8,5 тысяч. И хочу сказать, что вот как раз в результате проведенной профилактической работы мы у 56 из этих детей выявили коронавирус, ну и, соответственно, они сейчас уже прошли или проходят курс лечения, поэтому контроль за детьми, приезжающими из Якутска, конечно же, и со стороны родителей, и со стороны родственников надо серьезно усиливать для того, чтобы не было дальнейшего распространения инфекции у нас по республике. Уверен, что вот соблюдение элементарных норм, санитарных норм, масочного режима, оно все-таки позволит достаточно серьезно ситуацию улучшить, стабилизировать по Якутску. Ну и еще раз хочу сказать, что по учреждениям торговли, бытовых услуг обязателен и социальное дистанцирование, и обязательный масочный режим со стороны, в том числе и работников, которые там находятся, работников культуры, торговли, работников сферы бытовых услуг. И с этой точки зрения и со стороны, опять же, административной комиссии города, отраслевых ведомств, населения, Роспотребнадзора, конечно, контроль надо тоже усиливать. Спасибо. Спасибо большое. Это был брифинг главы Якутии Айсена Николаева с информацией об эпидемиологической обстановке в регионе. Не переключайтесь. Дьэ биһи оттон Саха Республикатын Ил Дарханын Айсен Сергеевич Николаев брифингин иһиттибит, уонна оттон биһи билин төннөн кэлэбит, билин 11 чаастан оттон Ил Дархан Кубогар сүүрүү бу бэһис забегпыт саҕаланыаҕа. Онуттан оноһугаҥа диэри биһиэхэ бириэмэ баарына сибээстээн биһи билин кыра-кыра бутон бас-көс дьоннорбутуттан интервью ылыахпыт. Онтон Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччыта Николай Степанович Афанасьев иһигиниитэ кэлэн олорор. Дьоттон Николай Степанович бэйэн көрөргөр хайдах ат сүүрдүүтэ буола турарый? Онтон бу ат сүүрдүүтүн бириистэрэ хайдаҕый? Онтон бэйэн настарыня хайдаҕый болсун? Настарыня үчүгэй. Бу ат сүүрүүтүн тон быйылгы уратылааҕын бары этэн олоробут. Тоҕо этэххэ быйылгы ат сүүрүүтэ дьоно суох буолла. Онон барантон хин биир республика ат сүүрүүтүн таптааччылар республика бары НВК каналынан уонна радионан барытын истээн олороллор. Онон буоллаан дьон биһигини кытта баар диэн. Тон быйылгы ат сүүрүүтэ уратыта диэн былырыыҥҥаттан суммата үрдээтэ. Айсен Сергеевич Николаев былырыын былырыыҥҥы ат сүүрүүтүгэр бэйэтэ эппит сумматынан 5 миллион сумма улахан кисиилээх билигин забег буолаары турар. Бастакы миэстэҕэ 2 миллион 500, иккис миэстэҕэ миллион 250, онтон үһүс миэстэҕэ 750 уонна төрдүс миэстэҕэ 500 тыһыынча. Онон бу кыһыны быһа биһиги ат сүүрдүүтүн көҕүлээччилэр, ат сүүрдүүтүнэн дьарыктанар дьоннорбут хара көлөһүннэри диэххэ наада, быйыл дьэ бу түмүктэнэр кэмэ кэлэн олорор. Үрдээх элбэх киһи кыһыны быһа аттарын бэлэмнээн сыралаах үлэлэри түмүгэ диэххэ наада. Онон бары даҕаны улуустар үрдээх үчүгэйдик бэлэмнэннилэр. Биһиги көрөрбүтүнэн бу Мэҥэ Хаҥалас улууһа, Чурапчы, Амма, онтон сүрүн улуустар бу Үөһээ Бүлүү улууһа инник бары аттарын барытын бэлэмнээннэр оттон с честью диэххэ киирэн бу дьэ билигин аҕыйах мүнүүтүнэн көрүөххэ хайдах киси буолар. А так настроение үчүгэй дьон-сэргэ манна сылдьар дьоннор Осинан атын сүүрдээһинэ бэйэтэ айылҕалаах бэйэтэ үрдээх туохтаах ауралаах диэххэ онон биһиги иһин биир бу ат сүүрдүүтүн таптааччылар телевизорынан да буоллар билигин үөрэ-көтө олорор буолуохтаахтар. Ага. Николай Степанович оттон бу бээн тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир киһи буоларын быһыытынан көрдөххүнэ бу ат сүүрүүтэ бу хаха сирин дьонугар хаха сирин олохтоохторугар тугу биэрэр Ат сүүрүүтэ ол сайынан үрдэх бу биһиги былыргы былыр былыргыттан саха дьоно ыһыах кэмнэригэр биһиги аты үрдэн үрдүүбүт дьоннорбут. Билигин улуустарга элбэх ипподромнар тутуллар. Ол ипподромнарга улуустар бэйэлэрин федерациялар үлэлэрин үрдээх көхтөөхтүк саҕалаатылар. Ол курдук онтон бэйэлэрин таһымнарынан ат баайыытын, аты сүүрдүүнү ыһыахтарга улуустар бары ыытар буоллулар. Даже нэһилиэктэр мин өссө тугу этиэм этэ бу Үөһээ Дьааҥы улууһун бэлиэтиэм этэ Үөһээ Дьааҥы улууһа төһө даҕаны баар буоллар акка тиийэ хааспыттан аналаан аты күүтэллэр. Уонна барыта бэйэбит саха атын сүүрдэллэр, ону бэлиэтиэхпин баарыбын бу хааннаах ат буолбакка бэйэбит сахалар аттарын дьоно сүүрдэллэр, Үөһээ Дьааҥылар. Онон була итинни бэлиэтиэхпин баарыбын, онтон бу сорох улуустарга хааскыттан уже бу бэйэлэрин аттарын таатталар, бу федеральнай улуустар биһиги ити ат күрэҕэ диэн ааттаан дьэ билигин элбэх сиргэ күрэхтэһиилэри ыытан эрэллэр. Онон сылгы ахсаана республикаҕа эбиллэр даҕаны уонна сылгыны иитиэн баҕалаах эдэр ыччаттар билигин киирэн эрэллэр. Онон ити саха сылгытын кытта уонна бу сүүрүүнү кытта биһиги Саха сирин дьоно олохтоохторо бары бииргэ токут сүрдэххэ наада бу сылгыны кытта сибээстээх буолуммут дьөһөгөй оҕотун кытта сибээстээх буолан бу аты спорт көрүҥүн үрдээх үчүгэйдик саха дьоно үүллэр уонна үрдэҕин сөбүлүүллэр. Оттон мин санаабар бээҕит иһи олох бу ат сүрдүтүн күүскэ манаан көрөр буолуохтааххыт. Оннуттан бээ ханаҕар бу билигин Ил Дархан кубогар атын сүүрдүүтүгэр дэ ким кыайыай оннуттан бээн кимиэхэ ыалдьаҕын ханнык акка? Оттон мин бэйэм буолланнытан мин санаатахпына бэйэм ыйдьар атым миин кунтит эпте. Онтон буоллаҕына кэлиҥҥи аттар бу кэлбит аттар бары даҕаны тэҥнэр. Онтон мин була былырыыҥҥы сүүрүүгэ Миин куник наһаа чөдүк кэлбитэ, үрдээх отрывтаахтык, отой чэпчэкитик уонна үс хатыҥ ипподрома арааһа киниэхэ аналлаах быһыылаах этэ. Онтон бу ипподромҥа кини атаҕа хайдах буоларын билигин үчүгэйдик билбэппин. Но ыалдьарым миин куник. Дэ, Николай Степанович оттон биһэ кэлэн бээн ханаан үлэстибиккар барҕа махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Оннотон үлэҕитигэр өссө даҕаны ситиһиини баҕарабыт. Эһиэхэ эмиэ. Махта. Дьэр оннотон биһи билигин Арктикатааҕы государственнай агротехнологическай университет ректора Иван Иванович Слепцов ханаатын истэбит. Дьэ, Иван Иванович, оттон иһи күүскэ бэлэмнэнэн кэллигит, кыһыны быһа бэлэмнэнигит, оннотон хайдах ат сүүрдүүтэ ааһан эрэрий, ипподромут туруга хайдаҕый, оннотон эн көрөгүнэн аттар дьэ турка төһө киирбиттэрий? Махтал. Биһиги бу ипподроммутугар маннык онлайн режиминэн бара тура бастакыты. Онон бу НВК Саха компанияҕа Айсен Сергеевич Николаевка махтал маннык тэрээһини оҥорбуттарыгар. Республика нэһилиэнньэтэ барыта көрөлөр даа дии. Онтон биһиги бу тэрээччилэр оттон бэлэммит үчүгэй диэн этиэххэ наада. Биэһэнчэ ат сүүрэр, бүгүн алта сүүрдүү буолуоҕа. Оннуттан бу Ил Дархан бириһигэн уон хаамай быһый бастыҥ аттарбыт сүүрөхтөр. Онтон дорожкабыт үчүгэй, халлааммыт туран биэрдэ, ардах хоох. Инньэ гынан онтон этэҥҥэ ааһар ини диэн толкуй баар. Иван Иванович, оттон блин, бу иһиги конюшняҕытыгар төһөлбөх ат турарый, төһөлбөх ат кыһыны кыстыырый? Онтон биһиэхэ билигин 60 таха ат турар конюшнябытыган. То конюшнябыт арый эргэрдэ диэн этиэххэ наада кан бар, оттон биһиги билигин манна саҥа бу реконструкция проект оҥоттор сылдьабыт. Онтон проекпыт бүттэҕинэ инвестор көрдөөммүт оттон саҥаттан барытын сөргүтэр былааннаахпыт. Оттон бу холобура аһынаар бу Саха сиригэр ат сүүрдүүтэ төһө күүскэ сайда турарый, оннуттан бу соҕурууҥуларга Россия таһымыгар таххарбыт төһө чугаһаатай, оннуттан билиҥҥи туругунан хайдах сылдьабыт? Онтон биһиги бу ат сүүрүүтэ урут-уруккуттан биир улахан спорт көрүҥэ буолар. Былырыын холобура ыһыахха үс хатыҥҥа уонтан таха тыһыынча көрөөччү мустубута. Оннук көрөөччүнү хайа да спорт улаханнык муспата буолуо дии саныыбын. Но оттон республика таһыгынан оннук, онтон тас өттүгэр Москва тиийэргэ оттон биһиги уоттарбыт эмиэ үллэһэ дьаллар. Холобура, биһи ат сүүрдээччилэрбит быйыл ситиһиилэрин бары билэ истэ олороллор. Ону таһынан онтон бу күһүҥҥү өссө биир Амматтан биир ат сүүрүөхтээх. Московский ипподромҥа. Мантан барар дии. А? Мантан барар. Аннаратах бэйэтэ турар, уже кыстаабыта. Уолаттар ол аты Америкаттан аукционтан атлаһан аҕалбыттара. Бу ат сүүрэргэ бэлэмнэнэ сылдьар. Күһүн Московский ипподромҥа сүүрүөхтээх. Балаҕан ыйыгар. Аха. Оттон билиҥҥи туругунан дьэ бу атын үөрэхтэргэ мин билэбин оттон соҕуруу бу аты баайарга, аты дьарыктыырга уонна бу жакейдергэ үөрэхтэр бааллар. Кинилэри кытта үлэ хайдах бара турар? Оттон үлэ күүскэ бара турар. Аттаахтар бары оттон бэлэмнэрэ күүстээх. Уонна онтон туохтар была. Бары долгуйаллар. Ким да улаханнык саҥарбата. Бу саха уолаттара, эдэр ыччаттара бу аты кытта үллэһин баҕарар дьоннор соҕуруу тиийэн үөрэнэхтэрин сөп да холобура. Оттон соҕуруу да үөрэнэхтэрин сөп, биһиэхэ бу университеппытын да үөрэнэхтэрин сөп. Биһиги манна жокей үөрэҕин биэрэбит, манна үрдэтинии даҕаны уонна переподготовка да быһыытынан. Онон биһи класснас да биэрэхпитин сөп. Туохтарга, аттаахтарга, ат баайааччыларга тренер да быһыытынан, сүүрдээччи да быһыытынан. Оттон холобура бу Хайа баҕарар оҕо, баҕа санаалаах оҕо кэлэн үөрэнэн сөптөөбүтэр, урут миинэ сылдьыбыт, эбэтэр буоллар бу аты кытта кэккэ үлэлэһэ сылдьар эрэ оҕолор манна туохтаахтар дуо? Онтон этэргэ баҕалаах оҕолору барытын манна бэйэбит туохтаахпыт ыламмыт үөрэтэбит. Ипотерапия президентскэй грант сүүйбүппүт быйыл. Онно ыалдьар оҕолору туохтуубут хатаһалатабыт. Онно специально аттар бааллар биһиэхэ. Онно ону таһынан буоллаҕына оттон доруобай оҕолор эмиэ тохтууллар. Кэлэннэр дьарыктаналлар. Онтон буллаҕына сүүрүк аттарга олорорго оттон этэргэ дылы опыттаах киһи эрэ үлэлиир сүүрдэр кыахтаах. Оннуттан Иван Иванович бээн көрөргөр бу ханнык улуус билигин күүскэ бу ат сүүрдүүтүн сайыннара турар? Бары бары күүстээхтэр. Онтон маннык биир даҕаны улууһу маннык уһулуччу таһаарар кыаҕым суох. Чорботун этэр кыах суох диэн. Чорботун этэр кыах суох, онон этэҥҥэ буоллун диэн. Хайда тураллар бары. Улуустарбыт кэҥээн иһэннэр элбээн иһэллэр. Иван Иванович оттон кэлэн биһиэхэ бээн ханаан үллэстибиккэр, бээн ханаан эппиккэр барҕа махтал буолтун. Эйиэхэ махтал. Дьэ этэҥҥэ. Дьэ оннуттан көрөөччүлэр биһи билигин сотору кэминэн ровно 11 чаастан хаята даҕаны Ил Дархан Кубогын бирииһин көрүөхпүт. Онно дьэ үчүгэй күүстээх сүүрүүлэр буолуохтара. Билигин оттон көрөбүт курдук бу ипподромҥа биир даҕаны киһи ох манна то камералаах эрэ дьоннор бааллар. Оннуттан манна тохтор кэлэллэр диye. Олуура ипподромҥа иһин биир баҕалаах киһи булан киириэ дииллэр этэ. Эбэтэр буоллар бу оннуттан сибээстээх бу. кэпсэтиинэн кэлэн көрөр дьоннор баар буолуохтара дииллэр этэ. Онтон көргө курдук биир даҕаны киһи ипподромҥа ох онтон манна бары даҕаны туохтар олороллор диэн этиэххэ наада. Бу ону үлэлэһэ сылдьар, онтон бу ону кинилэри эрчийэ сылдьыбыт дьоннор. Раз, раз, раз. Бирикки, бирикки. Раз. Дьэ биһи билигин оттон манна үһүс сүүрүүгэ дьэ Никол диэн аты үрдэн кэлбит Ольга Игнатьеваттан интервью ылабыт. Дьэ манна эрэккэ соҕус көстүү тоҕо диэтэр оттон кэрэ аҥаардар манна эмиэ кэлиннэр сүүрдэ сылдьаллар. Инньэ гынан дьэ биһиги Ольгаттан интервью ылыаххайыҥ. Ольга, вы с какого года работаете и вам не тяжело работать? Ну, сами же понимаете, что это мужской коллектив. А, да, понимаю, я работаю тут с 2000 года, ну, нахожусь на ипподроме. Ну, работать, конечно, тяжело, но я уже привыкла. Мне нравится. Ага. А вы с Николем с какого года работаете? А, с прошлого года. Ага. Как вам Николь? И вы до забега считались фаворитами, да? Да. Ага. Это хорошая лошадь, она резвая достаточно и хорошо работает и по дистанции слушается, так что особо ну, проблем не было по скачке. А что вы еще можете рассказать об женщинах жокее? Ну что, женщины-жокеи, как обычные девушки, только с характером. А как вы пришли в конные скачки? Я начинала со школы верховой езды, с конкура, и как-то постепенно получилось так, что я попала сюда. Да. А вы сами откуда? Я с Якутска. С Якутска, да? Якутска. Ага. А с какого района? А, центр. Центр? Да. А, ясно. А кто у вас, с кем вы начали работать и кто ваш тренер? Начала я работать сразу в на Кангаласском улусе, и тренер у меня Игнатий Василий. Он уже давно тоже за ним тут работает, и я вот с ним. Ага. Сейчас мы будем показывать повтор, как вы с Николем всех выиграли. А вы до этого у вас успехи были? Да, в прошлом году я ездила на Сенчери. И на Николь тоже в прошлом году. Ну, рассказывайте, комментируйте забег. Ну, достаточно резво, мне кажется, мы поехали. Ну, потом так получилось, что я первая вышла и просто наблюдала сзади, как себя ведут А ребята. тактика у вас сперва какая была? Ну, примерно такая изначально. Изначально было, что вы будете первым, да? Ну, предполагалось такое, там было два варианта. И как бы один из того, что Ага. А в каком моменте вы чувствовали, что будете чемпионами? Уже на финишной прямой. А, ясно, ясно. А еще сегодня забегов не будет, да, у вас? Нет, все. А дальнейшие планы? Ну, посмотрим, как получится. А мечта какая у вас? Ну, у меня много. разных мечтаний. Ага. Ну все, Ольга, спасибо за Спасибо вам. интервью и дальнейших вам успехов. Спасибо большое. До свидания. До свидания. Дьэрэ көрөбү курдук эһиги бээди кырангытыгар биһиги Сахабыт Республикатын Ил Дарханын Айсен Сергеевич Николаевы көрөҕүт. Айсен Сергеевич Николаев оттон бэйэтэ ат сүүрдүүтүн федерациятын 19 сыл салайан олорбута. Иннигин оттон бу ат сүүрдүүтэ сайдарыгар олус улахан кылаатын уурбут киһи буолар. Бары бэккэйэн билээт, кытыһынча сүүрбэ сыл аан дойдуга олус ыараханнык ааһан эрэр. Ол курдук коронавирус, ковид-19 кэлэн манна биһиитинэн барыбытын долгута сылдьар. Аан дойдуга туох баар улахан тара масштабтаах күрэхтэһиилэр, оннооҕор Олимпийскай оонньуулар бары күүппүт күрэхтэһиибит футболга Европа чемпионата уонна даҕаны атын аан дойдуга барыта мероприятиелар, спорт мероприятиелар барыта эһиилгэ көстүлэр, тохтоотулар. Ол гынан Саха сиригэр бу ат сүүрдүүтэ бу быйыл эмиэ былырыыҥҥы эрэли биэрбитин курдук Айсен Сергеевич Николаев хайата дааны ыыттарыххына диэн ыыттарда. Иннигин отто биһиги Айсен Сергеевич Николаевка бу ат сүүрдүүтүн фанаттарын аатыттан, Саха сирин олохтоохторун аатыттан, онтон тус бэйэм ааппыттан барҕа махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Айсен Сергеевич Николаев оттон хайатар даҕаны оҥоруохха наада. Бу онлайн трансляцияны Саха сирэ барыта көрүөн наада диэн бу күрэхтэһиини ыытта. Онуота былырыыҥҥы эппит тылыгар туран бу 5 миллионнаах күрэхтэһиини дьэ оҥорон эрэр. Дьэ аттар таҕыстылар. Биһи билигин манна Александр Каптуновтыын алгыы үлэлиибит, үлэбит хамнаспыт саҕаланар. Дьэ Александртон сүүрүлэрбит саҕаланар эрэллэр. Оттон бу дьэ бары долгуйа күүппүт күрэхтэһиибит дьэ буолар. Билигин маннаттан 11 чаастан саҕаланар. Билигин даҕаны биһи 6 мүнүүтэлээхпит. Ол курдук дьэ аттабытын билсиннэр эрэ буоллахпытына бастакынан турар Эсаул. Бу Эсаул оттон бэйэтэ олох кыахтаах ат диэн этиэххэ наада. Нам улууһуттан төрүттээх. Оттон 2019 сылга Ил Дархан бирииһигэр төрдүс миэстэ буола сылдьыбыта. Лээги Кубогын үһүс миэстэлээҕэ 2019 сыллаахха быйылгы отборга кини Мезикин кэнниттэн иккис миэстэ буолбута. Кинини бүгүн Джагайдаан кини үрдүгэр олорууга Иннокентий Иванов. Иккис билсиннэри Хумаровун Black Jet Мэҥэ Хаҥалас 2018 сыллаахха Ил Дархан бирииһигэр эмиэ кытта сылдьыбыта. Онтон кини Фарлан кэнниттэн иккис миэстэ буолбута. Олох күүстээх ат диэн этиэххэ наада. Кини, кинини үрдүгэр оттон жокейынан олорууга Ил Дархан бирииһин 5 төгүллээх кыайыылааҕа Саха Республикатын биир бастыҥ жокейа Егор Оконешников. Бұттан 15 5 ыйын 15 күнүгэр Black Jack отбору олус эрэллээхтик кыайбыта, бэһэн остуруйун көрдөххө олус күүстээх этэ. Үсүһүнэн биллэриэхпитин баҕарабыт Caribbean Boy. Бу Caribbean Boy Үөһээ Бүлүүлэр эрэллэрэ Лээги 2017 сыллаах кыайыылааҕа буолар. 2016 сыллаахха Мэҥэ Кубогын иккис призера. Онтон бу олус күүстээх ылгыйан этиэххэ наада. Ингушетияттан Айсен Сергеевич инаугурациятын кыайбыт ылгы буолар. Онто былырыҥҥы Ил Дархан билигин үһүс миэстэлээҕэ. Онон дьэ көрүөхпүт Caribbean Boy хайдах курдук барарын бэйэти караҥыты көрөҕүт. Бу жокейдар уонна аттар, ону таһынан улуустар турлан тураллар 2400 метрга сүүрүөхтэрэ. Онтон халхыы барабыт Анкеди. Анкенди оттон эмиэ Чурапчы улууһуттан төрүттээх 2019 сыллаахха бу ат оттон эмиэ элбэҕи көрдөрбүтэ. Ол курдук оттон кини Эҥсиэли кубогар үһүс миэстэ буола сылдьыбыта. Мэҥэ кубогар 2019 сыллаах чемпиона Валентин Иванов жокейдыга. Онон бу Валентин Иванов эдэр кэскиллээх жокей буолар. Үнэн тахсан иһэр эдэр киһи. Бэсиһинэн билсэнэрхин баҕарабын Свидетель Барс. Оо, бу Свидетель Барс аммалар биир эмиэ тон олох тумус туттар аттара буолар. Саха сиригэр соҕурууҥу ситиһиилэринэн саамай титуллаахтара буолар. Кини Пятигорскайга 2010 сыллаахха дерби бириис Ахмат Хаджи Кадыров Чечня бастакы президенин забегын кыайыылааҕа. Онтон кинини жокейдаан кини үрдүгэр олорууга Семен Гаврильев эмиэ оттон Саха Республикатын биир күүстээх жокейа буолар. Алтыс Джафар, Джафар Хаҥаластан төрүттээх Эҥсиэли кубогын Нива массыына хаһаайына буолар. Кинини Дмитрий Кычкин Олордуга оттон Эҥсиэли кубогар соһуччу бастаабыта диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Джафарга Джафар оттон инник гынан кими баҕарар, хайдах баҕарар кыайан ситэн элбэх киһини сөхтөрүөн сөптөөх аттен технады өйдөөн кэбиһин. Джафар диэн ааты хэттиһинэн Альтер сүүрэр. Альтер Уус Алданнарыттан өр сылларга олох күүскэ Ил Дархан бирииһигэр кыттыбакка дьылтара бу кэнники кэмнэргэ оттон күүскэ эмиэ ылсаннар Альтеры ыланнар дьэ эмиэ аҕаллылар. Отбору ааһан оттон отборга үһүс миэстэ буолан билин Ил Дархан бирииһигэр кыттар Николай Терентьев ыытыыга кини үрдүгэр олорууга Алкыттан арсыһынан Брокер Барс. О, бу Брокер Барс эмиэ дьаабытайдаах ат диэн технада Мэҥэ Хаҥалас быраттыы Никифоровтар аттара буолар. Отборго үс миэстэ буолбута 2016 сыллаахха бүтүн Россиятааҕы дерби бириис төрдүс миэстэлээҕэ. Ол эбэтэр кини Россия төрдүс миэстэлээҕэ буолар. Онон дьэ көрүөхпүт Брокер Барсы манна то Виталий Петров. Кини үрдүгэр олоруоҕа тохсуһунан Мейзи Кинг Амма оу Аммалар аттарыттан бүгүн олох күүскэ күүрэ сылдьаллар. Ону тыл Мейзи Кинга кинилэр эмиэ улахан күүстээх эрэллээхтэр. 2019 сыллаахха Мэҥэ Кубогын иккис призеры буолар. Отбору бу быйылгы отбор кыайыылааҕа Спиридон Тимофеев. Олору Бу Спиридон Тимофеев дьиҥэр бэйэтэ Москваҕа үлэлии сылдьар, соторутааҕы туттан спорт Якутия ХК буолуохтааххыт бүтүн всероссийскай күрэхтэһиигэ забег кыайыылааҕа буолар. Кини билигин манна кэлэн бу коронавирунан сибээстээн манна кэлэн икки нэдиэлэтин олорон баран дьэ бу амбалар көрдүһүүлэринэн Мезикинга үрдүгэр олорон билигин Ил Дархан Кубогар сүүрдүөҕэ. Онус онуһунан барар Мейн Коник. Дьэ Мейн Конигы бары билэр буолуохтааххыт. Бу Чурапчы билиҥҥи кэминэн хаамый-хаамый оттон титуллаах кылгы буола сүүрэ сылдьар аттартан 2019-2010 сэттэ Ил Дархан Кубогын чемпиона буолар. 10 сыллаахха Фарлан кэнниттэн иккис миэстэ Фарлан уонна Блэк Джек кэнниттэн үс миэстэ тахса сылдьыбыта. Лээги 2017 үһүс призера, 2016 сыллаах Мэҥэ Кубогын чемпиона Айсен Сергеевич инаугурациятын иккис миэстэлээҕэ. Онтон жокей Анатолий Куличкин. Дьэ, бары билэргэ буолуо Спидстар Ил Дархан Кубогын үс талаһа дьуута, Шаддат икки талаһа дьуута, Мейн Коник иккитэ, оннуттан билин Мейн Коник ылар түгэнигэр Саха Республикатыгар саамай-хаамай ааттаах ат үрдүк аатын сүгүөҕэ. Тоҕо диэтэр кини Ил Дархан бирииһигэр үстэ билин кайдаҕына үстэ бастыыр, оннуттан биирдэ үһүс миэстэ буолар дьуута. Онон дьэ Бу эһиги иннитигэр бу свидетель Барс бэһис нүөмэрдээх ат көргө курдук оттон кини жокейа кыһыл таҥастаах бу оттон Ахмат Хаджи Кадыров бирииһигэр дьэ кини бастаан турардаах. Онон дьэ көрөн кэбиһин международный кытар диэхэй биһиги кэккэбитигэр. Онон дьэ бу ат жокейа оттон эһиги иннигитигэр бары билэр жокейгит Семен Гаврильев. Дьэ, Александр Хонор. Дьэттэн бу хаамай дьэ хылы быһа любой ат хаһаайына, тренер, жокей, монаты бу тэрийээччилэр кэтэспит сүүрүүлэри билим буол аяк мүтэннэн дьэ хаҕылыныаҕа ити бүтэһик баран иһэр дьэ бу ким Дьулустан Бу биһи монитору бар кэпсэхэ Александр. Дьулустан көрдөрөр ата Мейконик. Оттон бу бу хаама сылдьар аммалар ааттаахтара свидетель Барс иһиннитер мониторга кини кэнтэн кенди сылдьар билин дьэ аттар барыктар 2 метра бу ити Дьулустан бэлиэтээбитин курдук приспыт лаппа улаатта диэн бэлиэтиэххэ наада 5 миллион онньонуга Мейкони диэһинитер бу Мейконик манна ыадьааччылар Чурапчы улууһун ас спордун сэҥээрээччилэрэ дьэ бүгүн баардара хуохтара таххыбытыгар манна бу балта Амкенди дэ көмөлөһө таххыбытыгар дьэ көмөлөөрүлэр дьэ иккиэн дьэ суолга киирэн туохтуулар киисээри дьаллар диэн бэлиэтээн ханааны бу аммалар ааттаахтара Исаул Исаул дьэ манна хаһыгар кэлэн баран аҕыс төгүл официальный старт ылан турар. Кини онно биир кыайыылаах мунна алта төгүл призовой миэстэлээх. Бу Ил Дархан бииһигэр бэйэтин бириэмэтигэр Исаул төрдүс бу призовой миэстэ кэлэн турар Кубок Леги үһүс. Муна Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ыытыллыбыт Кубок администрация Мэҥэ Кангаласка улууса үһүс призовой миэстэ буолар. Аттарбыт бу боксан диэн хааман дьэ чеккэҥнэһэ хаһан билин аяк мүйтэннэн олох манна старт накал олохтун булуга манна Хаддара киһи онно долгуйа олорор. Оттон бу, конечно, прямой прямой эфир. Онтон манна холорой дьон публика баарыгар олох комментарий олохатын буолар. Киһи манныка мониторга мен бастакы үлэлээһиним буолла холобура. Оны ити туран көрө хатыыбын, оны ити олото тураат. Хайдах эбит бу манна монитор көрүллэр. Баан холобура туох атыннаах туох оротулаах эбит. Монитор улахан эбит олар шей болот. Бу кырата эбит хатана. Киһи били нөмердерин успейдан кытбаккын манна били аттаргын туохтаабаккын. Түгэн эбит. Отто холобура туох булла дьэ Александран бу онно ипподрому холобура ча муҥутаан 5 тыһыынча киһиэхэ кэпсиигин отто бу онно телевизор нөҥүө эн 500 тыһыынча киһиэхэ кэпсии олорон. Онон эрэ диэн буолла. Бу ат курдук сэҥээрээччилэригэр биһи күүс көмө буолаллар буолла. Хола кинилэр билин бу эн бэлиэтээбиккин курдук кыайан кэлбэттэр. Кыайан кэлбэттэр. Ол иһин дьэ бу телевизор күөх экранын көрө олороллор. Бу аттарбыт отох бэйэлэрэ да долгуйаллар булар, жокейдербит эмиэ долгуйуу бөҕөлөр. Бу свидетель барс ыйхыддер бу мониторинга бу манна көрө туттахпытына ол Жапар Жапар хаамыһаддер Жапар бу Анкенди аста дьэ Жапар бу свидетель барс 5 нөмер Жафар 6 нөмер. Оттон күндү көрөөччүлэр Александр эмиэ бу үһүс нөмердээх иһигин инитиэр Caribbean Boy бэһэ манна кэпсээн аһарбытым бар хаҥа хобоммут дьоннор бааллара олу бэһэ маннаттан күнү быһа конюшняҕа дьубутум киэһээҥи диэри оннуттан бу бэйэм анализ оҥорон көрдөхпүнэ бу жокейдер даҕаны бу тренердэр даҕаны бэйэ-бэйэлэриттэн олох ыраах сылдьаллар ардары маннык хомуна сылдьаллар өйдөрүн санааларын түмэ сылдьаллара көстөр оннуттан накаал олох күүстээх этэ бэһэ оннуттан хайдах эрэ маннык бэйэ-бэйэлэриттэн маннык кистэнэ сылдьаллар ардара улаханнык мээнэ улаханнык хаҥарбаттар күлэллэрэ халаллара аҕыйаабыт ол оннуттан манна конюшня кэллэххэ бары олох убай брат еще бадык чай кофе иһэллэр дэрэ старт баран билин дьэ аяк секунданнан ол Сүүрүүбүт дьэ хааланарар бэһис сүүрүү иһин идиир Ил Дархан кубогын сүүрүүтэ дьэ барда түстүлэр. Ис бровканы барда Исаул ол команда кинини олох ыыппаттар практически олох тэбис тэҥҥэ биир пакете иһэр диэн буолар холобур бу олох көрүкү кутуу скоростар темпалара Анкенди таккар Анкенди таккар Анкенди тумбу курдук олус улахан аты свидетель барс о киниэхэ Black Jet дьэ бу Black Jet олох Black Jet бу иккис место таккар үһүс үһүс этиһэр Caribbean Boy Ох, Caribbean бота үһүс ким Свидетель Барс, Свидетель Барс, кини кэнтэн бу таккар Мейзикин бу бу Анкенди бастаан иһэр, темпа берен иһэр. Халкын хайта иһэр, Анкенди бастакы. Исаул, Исаул. Тас тас бровканнан я киниэхэ күүскэ такыл иһэр бу ким Black Jet. Мейзикин кеме чугас сылдьар. О, бар олох хайлара да хаалбат, олох бу тутуспутунан баран иһэллэр. Бу тас бровканнан олох бу трибунатынан баран иһэр ити альтер, альтер баран иһэр. Дьэ бу ат туйахтан тыаһыныр. Black Jet такар бас месте, Black Jet такар Дьэ, Black Jet кентен ити Мейзикин бараран иккис месте. Мейзикин мында Брокер Барс баран иһэр. Брокер Барс. Анты көттөхпүнэ биһи киммит Чурапчылар ааттаахтара төрдүс иһэр, матта көттөххө төрдүс, иннилэрин олох биэрбэттэр. Пока олох хайдарын тоҕоттору маабат, иннин биэрин маабат. Мейзикин таххар, Мейзикин. Иккис место таххар Брокер Барс. Үһүс иһэр Black Jet, Black Jet үһүс иһэр. Төрдүс место тахха Мейконик, Мейконик кэнтэн иһэр Эсаул. Эсаул кэнтэн баран иһэр дети Свидетель Барс кинигеттен Жафар аны скороһын Зафар, Зафар темпотун эбэн биэрэр Зафар күүскэ атаакалыыр атаакалыы иһэр дьэ ол кэнтэн Жафар кэнтэн ол аны Карибиан бой барар дьэ көрдүгүт да Карибиан бой тактиката тактиката Брокер Барс Брокер Барс Брокер Барс бастыҥ месте бастыҥ месте блендерда олох иннин диэки туттубуна Дэрэ Айсен Сергеевич Николаев бэдэ-бээтин көрөлөрөр маннаттан Дьэ брокер брокер Барска ким Мезикин таҕыста Мезикин хада атаакалаан эрэ дии Мезикин Исаул киирэн турар көрдүн Исаул үһүс месте атакка Онно Атас броккана атакалыыр Исаулу брокер Барс пока диска иһэр кынан баран дьэ Исаулу кытык таһайан ылар Жакея көрдөххө дьэ бу брокер Барс иннин биэрбэт иннин биэрбэт Атас броккана киирэр Мейзикин биэрбэт иннин ортуман дьэ Мейзикин брокер Бар брокер Барс Исаул. Мейконик! Мейконик атакалы, Мейконик атакалы, Мейконик. Брокер бар бербет иннен, Брокер бар бастакы. Иккис место Мейзикин, үһүс, үһүс Мейконик, төрдүс Эсаул. Дядя Дя бу меңелер күннere. Брокер Барс. Брокер Барс маан диде билетен Меңелер сүүрүнү кыйына хаңалаабыттара оннук же бу блин аттара ме бастыкы келди. Маан артикалары кыйар, ол каттен Николь кыйар, онтон же блин аны Брокер Барс. Дера Брокер Барс братты Никипыраптерге бихи Әгәдәдә терәдә кайын кинилер оттон олох күүскөлләнер дә көрөбү курдук аттара бастыҥ месте буолла. Бу ат оттон быйылгы отборга үс месте буолбута китинчи асыл бүтүн Россиятагы дерби бирис төрдүс местеләге онуттан Россия төрдүс местеләге була Брокер Барс. Да, да, да. Онуттан бу Саха Республикатыгар олоҕор аманныгытын Ил Дархан Кубогын кыйда Виталий Петров. Бары бэккэ хүйтүлэр. Бары бэккэ хүйтүлэр. Бу бүгүҥҥү состав, набор хайалары да мөлтөөн биэрбэтэн. Хааңытаҕдаан күштээх состав сүүрдэ. Күштээх состав сүүрдэ, во-первых, манна олох хайалары даан манна быстан хайаан темпаны кычаппакка олох просто хайалары да арый табылыннаа дии күнэ күн арый табыллар. Дьэ көрөкө курдук брокер бас бастакы мейзики иккис үһүс кэллэ мейконик муна төрдүс призовой месте кэллэ ким диэтибитий? Умнан кэбистим. Дэ доҕор, долгутуулаах сүүрүүбүт кэлэн аһа оҕуста Брокер Барс иһигин иитигэр. Блек жет, о бу ким? Брокер Барс. Брокер Барс. Кыргыбай кыыны көддөрдө бу бэйэтин улууһун мээн хаҥас улууһа билин дьэ хаһытаахан олору буохтаата телевизорынан дьэ кинилэргэ дьэ бүгүҥҥү күн дьэ дьол тосхойдо диэххэ наада. Оттон Марын Виталий Петрова манна биһи интервьюга ыҥыра сылдьыбытыгар олох аҕыйаҕы эппитэ. Миэхэ маннык научный кэтэнинэ биир икки вопрос кэппиттин онно мин настройкалана ордум диэбит. Да, да, да. Олох күүскэ настройкалана кэппит. Дьахайтар меңедер ылыҥты бэлэнэмиттер. Олох молодец. Молодец. Петров дьэ олох сүрдүк сүрдэ онотон Брокер Барс. Мейзикин даҕаны олох бэйэтин туохтаабата. Призах кэлэр диэн дьахай булла бу эдэр бу аттартан арый сааһынан кыра булла энтикен. Оккоман дьахамы дьэ жол тосхойто бүгүн уолаттарга барларга дааны диин. Брокер бар дьэ кыайыаҕын кыайда диэн бэлиэтиэххэ наада олох састартер хаалбакка барбыта дии. В пакете ыйбыттара уонна эти фиништаем истэ. Брокер Барс 2 миллион 500 бириис хаһайына олар иккис месте тахсыбыт Мейзи Кинг. Мейзи Кинг. Манна кэлэн маана. Миллион 205 он. Адьахай дьэ, адьахатаах. Үһүс месте 205 нанаар. Дьэ уолаттар дьэ дьэ эҕэрдэлээһин бää буолар, дьэ уолаттар дьэ үлэлэрэ билин дьэ көһүннэ. Маан эпипкуты хылы быһа кэтэһэн кэтэһэн дьэ быт. А? Э Миха хургинен хо хурьел. Дьэти маан эн бэлиэтээн эппитин дьэ бу биһи Ил Дархаммыт бу сүүрүүнү тэрийэн дьонун үөттэ диэн бу республика дьоно билин бары олох Айсен Сергеевич кистээбэккэ этэр буоллахха таҥара курдук көрөллөр. Оттоннук Адьахай была холура Анаан көр холура Александр аан дойду Олимпиада отмена буолар. Туох баар улахан событиялар спортка сыһыннаах событиялар барыта отменалыыллар. Ара дьэ бу хака иһигэр ат сүдүтэ буолан ааста. Онон бу Айсен Сергеевич үлэтин түмүгэ көстөр буолла. Оннук буолла холура. Онон дьэ биһиги Айсен Сергеевич курдук Ил Дарханнаах буоламмыт ат сүдүтэ быйыл отменаламмакка, көһөн хаалбакка Маны бэйэтэ еще интервьютун биэрбитэ дии. Уолаттар хазы миэхэ эрийэллэр буолла. Александр хайда буоллубут диэн. Бүттүбүт төлө дииллэр. Пока уолаттар наһаа долгуйман диэбитим мен. Все пока решение ылылыктар диэбитим. Оннаттан бу ректор Иван Иванович эмиэ бэйэтин үлэтин көрдөрдө диэн бэлиэтиэх ханан. Туох туга хоох. Дера. Дера, эһиги иннитигэр Эһиги иннитигэр билим меха бэдин ханаатын үллэстэ кэллэ. Бу быйылгы Ил Дархан бириһин кыайыылааҕа маарын кэлэн олох аҕыйах боппуруоска эппиэттээн барбыта, оннуттан миэхэ эппитэ, носторокколно барыахпын наада, олох түргэнник диэбитэ, оннуттан көрөбүт курдук брокер бар сүрдүгэр олорон кэлбит күүстээх жокей Виталий Петров. Дьэ, Виталий, хайдах сүүрүү буолла? Оннуттан көрдөххө олох эмоция буоллун? Ынырык, оны долгуйан хайааммыт ата аппыт бастакы үрүтүгэр туох оҕус этэ? Сиикэй оҕус этэ. Билиэхэлэр куттара ханааппыт. Оттон бүтэһик сүүрүүтүгэр дьэ биллибитэ. Саайабыт диэн хаддар уну эрэх турах. Баар да Бу гынан маһми долгуй ат ат барыта үчүгэй этэ. Ото стартын иин хайдах хагалынна эйиэхэ? Туох даҕаны мэһэй көстүбэтин да? А стартпыт оттон оҕо мэһэй хоо. Үчүгэй старт. Ари тута оҕус стартаан баран кэнники аҕыс үстэн үлэлэтэн тэһин үчүгэй. Ото ото уна түгэнинэн туһанан Ото уонна түгэнинэн туһанан Мэҥэ Хаҥаластары Хатастары уонна кими тренербин Илья Николай эҕэрдэлиэм этэ. Уонна улаан этэ. Туох баар Мэҥэ Хаҥаластары Хатастары эҕэрдэлиибин бу кыайынна. Уонна туох улахан туох Виталий Отобо холобура биһи хатлаһаны королоробут бу түгэҥҥэ хара маныгыттан иһит тактикан хайдах атай холобура? Так тактикам олох тутан. Бу хаамы кэнигэ дьүһүнне холобура? Төрдүс бэһистен. Тактика өтө ди олох старка тутан таххаар диэн настройкабыт ынырыыта. Олох барыта үөрэтэн, түүннэри күнүстэри үөрэтэн, хайаан Ким хата хүрэрин барытын барытын ырытан. Ырытан көрбүт. Уон ити убайдарбар Никиперевтерге махтаныам этэ. Маннык көлөн төбө туох төбөҕөр өйгөр өйөбен диэбит курдук. Онно котокку бу хаттара бу сүүрүүгэ бастаан биһи наар бу экранмытыгар оттон 5 бастыҥ аттары көрдөрө дьыппыт эйигин булан тобулох түп-түгэх дьыбытын Аа, оттон бу бу барыта тактика тугуна. Дьэ бу хитэтилэн эрэ. Тас өттүттэн. Уонна бу кис кисетте ыарахан таһаанан иһэбин ити. Олох суолбут барытын көрөн истэн туохтаан диэбит курдук. Ото бу брокер бар сунан тугу этэн этэ холура? Ото брокер брокер бас туһунан этэ бу боллохпуна ото олох үчүгэй бай киһи эбит. Мана хымнаҕаһа хаара истигэнэ. Атын хылгылартан туох Биир тыллы булсаммыт тэһин күллээтибит. Ото ата хылгылартан уратылаа диэтэххинэ арыы туох оҕус, характердаах оҕус. Ытырар даҕаны, тэбэр даҕаны диэбит курдук. Ытыран да тэбиэн да хайдан настырыанньалааҕыттан быһылаҕара. Дьэ бу хитэтэлэн араан. Виталий. Бу блин манна киска таҕыстын. Соһуччу дьэ киска таххыбытын. Бу биир түгэҥҥэ кэлэн хаттыс иһэҥҥин эмискэччи дьэ бу киска тахан кэлбит. Манна баран иһэн дьэ тугу ханаан иһэҕин? Аты манна өсө атым өсө хаппастаах иһэрдэ. Олох чувствуй бүтүнэ. Олох чувствуйду олором. Хантака каныха ыытыахтаахпын барыта оннук уже төбөбөр бар булаа дии. Уонна этиде бу кэлэн улаханнык тайбатын даҕаны. Кэлэн көкпүттэригэр. Дьэ бу балаһанньаҕыттан миэнэ бүттен эрэл баар да холура. Бу манна уже эрэһин бар этэ. Ата гол иһинэ старка баран иһэн улахан уот үс иһигэр киирбит киһи диэн. Туохтаайды. Бу мейжик интахаллар этим, эсе ултахаллар этим. Уон эти мейин коньяк тахаллар этим. Виталий оттон улахан хаамы улахан хитихим булар бээн. А, табы кики тынча ағасыллаха ме босуман диэн катынан кыайбытым. Уонна бу иккис кыайым. Онно. Норуот пара болар өсө. Не бу балаһанньаҕа олох отрывтан кэбистин манна. Атын турга хайдаҕай, онотон инники Атын ола спокойно хәдди. Оннуга. Улаханнык ыгыллыбатай. Ол ыгылыйбат даҕаны. Надо улар өссө эбиэн сөп этэ. Олох өссө өссө эбиэтэ. Онно. Дьэ Виталий наҕаралаһан буолан эрэр. Барҕа махта буолуохтун ситиһини баҕарабын. Махта. Дьэрэ, маннык курдук оттон биһиги Виталий Петров санаатын иһиттибит. Уол долгуйбут аҕай, үчүгдүк бэйэтин санаатын олох күүскэ эппэтим диэн биллэрдэ. Оннуттан Виталий Петров кыдьык даҕаны дьоһуннаах үлэни оҥорбута көстөн кэллэ. Оннуттан биһиги быраатын Никифоровтарга өссө төгүл эҕэрдэбит тиэрдиэхпин баҕарабын. Дьара Сен Сергеевич Николаев билигин бастаабыт. Акка 2 миллион 500 туттарар. Спонсор приза Министерство сельского хозяйства Республики Саха-Якутия. Дьэ доҕоор, бэртээхэй үүрүү буолла. Брокер Барс, владелец Арктика Строй. Брокер Барс. Кангаласский улус. Арктика Стройдарга. 2 миллиона 500 тысяч рублей. Спонсор приза Министерство сельского хозяйства Республики Саха-Якутия. Дьоҥор улахан тэрээһиннээх күрэхтэһии биирдэ кэлэн ааһан эрэр. Сылы быһа күүппүппүт Александр онно сөбүлэһэр буолуохтааххын. Оннук баа буоллаа дьэ. Бары бары кэлэһэллэр. Бу история кириллэр буолуттар. Караманы тотон брокер Барс кыайа дьиэчилэр бар буолуохтаахтар. Бааллар булла. Онно. Химмереренеллер. Билигин боллортон биһиги 10 мүнүүтэнэн правительство сүүрүтүгэр правительство бириһигэр сүүрүнү көрүөхпүт онно медиа интернет киши буолала. Дьэ манна үс тыһыынча күһүш метрга бу бириис бу бириис 205 тыһыынча онньонор бу бириискэ бараллар манна хакайга төрөөбүт түөс чаастартан үөһэ сылгылар холу именно хакайгар төрөөбүт сылгылары поддержкалаан кинилэргэ бу анал бириис онньонор буллаа ди онно манна манна бүгүн уон ат суртарда манна бу тускул Чурапчы буһуттан барыга тускул Амма улууһун строт хаһаайыстыбатынан барыга Little Light. Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан манна барыахтара Cybershot уонна Айнсергут. Иккиэлэр эмиэ. Бу свое время Cybershot манна приз дерби хаһаайына. Cybershot диэн оттон биһиги бары убаастыыр аан дойду үрүҥ көмүс призера, Олимпийскай оонньуулар кыттыылаахтара Боксербут эрэлбит Россия хөсөтөгүллээх кыайыылааҕа Россия үтүөлээх маастара Василий Егоров ата буолар. Василий. Василий Егоров онон эмиэттэн кини бу ат сүүрдүүтүгэр эмиэ киирэн үлэлэһэ сылдьар. Онно кини ата Сайбершот. Муна бу Таатта улууттан барыаҕа стимул. Мунна арабика икки эмиэ келер. Бу туохтан Чурапчы улууттан барыаҕа Жирков. Сунтаар улууттан Ньурба улууттан барыга Барокко, это били Марокко диэбиттэр. Буннаттан бу намнар эрэллэрэ эмиэ икки ат барыга Кэрэл мунна Сандал. Ити улуустарынан аактаха холоро ити хорохтор үс улуустан холоро иккили аат киирбитти. Киирэннэн билимини күөн көстүөхтэрэ. Манта хамы титулованнардара бу бу барлартан мана разве этер буллахха тускул. Тускул була. Тускул була. Ити ола ветеран скаковой дорожка диэн билэбит биһи бары. Оттон туох була? Ынырык Кыйылаах хылгы. Нар нар кинеттон сүрдэҕин аайы ыһылаах ыһылаах оннотон кыайыыга дьулурдаах киһилэри көтөр. Ага, стабильный. Онно кини били сүрдэҕинэ били финишка хитэн нар нар хитэн кэлээччи. Бу холобура бу приз правительства тускул хасты кыттыбытына аҕабытта бу. Биирдэ биир икки үс үс төгүл иккис кэлбит холобура бу бирискэ. Муна биир төгүл бастакы кэлбит. Ол ата кини түөттэ кыттыбыт бу приска. Элбэхтэ кыттыбыт. Элбэхтэ кыттыбыт. Опыттаах ылгы. Адьаха приз национальное достояние диэн иккитэ субурчу кыйан. Уон этте он тоҕус сыллардах. Да, адьаха ити улахан ситиһии холоруа. Только бу бу сааспыт ыраатта диэн биир эмиэ бэлэтээн технада кини быйыл бээтин титулун көмүскүр була. Былырыын бастаабыта. Кини титулун практически көмүскүр дьонунан этэр буллаххана холобура спортсмендарынан этэр буллахха. Холоро официально старты бу аттарыттан хоро-хорохтортон үс төгүл улахан. Холоро холобура бу мантан бу статистиканы көрөн этэр буллахпына холобура сандал тоҕус төгүл стартыыр күбүҥҥэлы официально старда стимул 10 төгүл тускул киэнэ 4-2. Ханан көрдө. Ынырык опыт буолла алар хылгыга. Оннук була. Оттон ари мана чиһине этер буллаха атыр бунту диятчы хүрен. Ото бу алты сүүрүүтүгэр үс тыһыынча күүс метрэҕэ манна төрөөбүт ыраас хааннаах сылгыларга, түөрт саастаах сылгыларга буолар правительство бирииһэ. Оттон маны эмиэ тоһоҕолоон этиэххэ наада буолла. Түөрт саастаахтан үөһэ. Түөрт саастаахтан үөһэ. Түөрт саастаахтан үөһэ бу хакайгыты эппит бу саха хилге төрөөбүт сылгылары бу поддержкалаан поддержка буолар холобура ти. Тускул бу эттим дити официально старда түйдүн икки. Ол түйдүн иккиттен хүппи битро баста келер. Аңарыгар. Аңарыгар баста. Хүйден ай бэһин бырыһан бастыгы месте келер. Это ынырык показатель был. Ынырык результат была. Икки төгүл 11 төгүл иккис келер, онна 5 төгүл үһүс келер. Мына ди призтан эттим же төһөлөөх призка кыттыбытай мына төһөлөөх кыйылаар. Мына өсө хаһайттаргар суперприз тыраахтык сентай билэхтэн турар. Дигидик таҕан олох. Итемин ди барлартан ыннык заслугалаах показательлах. Бу Little Light иккис утарсааччы туһунан бэлиэтээн буллахха бу эмиэ биир опыттаах юрик буолар. Кини күн бүгүҥҥэ хүббэккэ төгүл официально старт ылынан турар. Ол онтон кини биэс төгүл бастыыр, он призовой миэстэлээх. Бу кини кыра кыра даҕаттан эмиэ элбэх призка кыттыбыт сылгы буолар. Бу приз Аржакова үһүс, спринтерскэй призка бастакы, приз Совге эмиэ киниһэлэг оҥоптор эмиэ бастыыр. Мунна приз критериум мааноньум призка кини үһүс призовой миэстэлээх. Сайбершот туһунан бэлиэтикир буллахха бу кини официально старда балыктан арый кыра, 13 стартыыр, икки кыайылаах уонна 11 призовой миэстэлээх. Уон этигини хаам улахан ситиитинэн буолар бу приз национальное достояние үһүс кэлэр. Сайбершот. Мына приз правительства иккис кэлэр. Мына бу үс састаах диэн бэйэтин бириэмэтигэр приз диэт диэн самый престижный приз бастакы место болар. Хаһайна Холор бу маны билиэтиэхпин баарабын бу аспуту сэҥээрээччилэр бу приз диэр бу аан дойдутунан бу планета үрдүнэн хаамый бастакы приз дигинэн. Бу маннык улахан суммалаах призтер сын буотах именно от качествотыгар, племенной качествотыгар, скаковой качествотыгар хаамый значимый приз приз диэрбин. Инник болар. Онно кыйбытат. Былыр былыгаттан история. Былыр былыгаттан холору уон ахсыс үйеттен булла ди. Уон ахсыс ити лорд диэрбитер иер булла ити хүрүнү. Онно хараас бастыкы күрэхтэһиитигэр икки аат тэбистэн киирэллэр финишка. Ону хада быһа бытар. Онтон эмиэ судьялаахтар им булаттан маны бу биэки документ олороллор була. Тыкын олохха секунда мерин хоолу. Устахата быһа бытары толу. Видеозапись ген хоох холобура би үс хатыңа маннык туохтаах этибит монитордаах этибит. Спорный момент буолла биһи разы камераттан перекидывайдаан бараммыт ол монитор көрөр эбит. Оннук бол. Оу. Те бөлім бу владелец кэллэ, ол кэннэ сүүлэбитин даже кэпсиэхпит. Дэрэ, биһи билигин отто бу Дэрэ биһи билигин отто бу Ил Дархан Кубогын хаһаайынын атын хаһаайына дьэ Иван Никифоровтан кылгас интервью ылыаххайыҥ. Дьэ Иван, бу кыайыыга төһөлөөх уһуннук үлэлээн кэллигитий, төһө элбэх күүс-сэниэ бараннай. Онон бастан туран эйигин Саха сирин бу ат сүрдүүтүн таптаачыларын ааттарыттан аҕырдыах маҕаров. Махтал. Онтон бастатан туран бу Ил Дархаммыт бирииһэ тэриллибититтэн улаханнык үөрэн тураммыт Ил Дархаммытыгар улаханнык махтанабыт бу бары ат спордун өбүлүүр, үлэлии сылдьар уолаттар ааттарыттан уонна то Саха сиригэр элбэх киһи ат сүүрүүтүн көрөр буолуохтаах. Барыларыгар эҕэрдэ. Онтон биһи бу атыыры былырыын ылбыппыт Краснодарскай кырайтан. Оннуттан аҕаламмыт бу былырыын күһүн сүүрбүтэ, быйыл биирдэ сүүрдэн бу икки сүүрүүтэ. Онто соҕуруу да үчүгэйдик сүүрэ сылдьыбыт тылга куһаҕана суохтук онон улахан эрэллээх этибит. Оннуттан тренербит высшей категории Игнатьев Василий бырааппыт эрэнэбит бөҕө була киниэхэ. Тон бу иннигэр Мэҥэ Хаҥалас кыайбыта 2013 сыллаахха Нейканан кыайбыппыт. Билигин бу сэттэ сыл буолан бараммыт брокер барсынан кыайдыбыт. Ол икки ардыгар призовой миэстэттэн түспэтэхпит. Иккис хаста да буола сылдьыбыппыт. Онон улахан үөрүүлээх күн биһиэхэ бүгүн. Оннук. Брокер Барс хайдах бу атын аттартан туох уратылаах эбит бэйэн көрдөххүнэ. Оннотон бу атыгытта өссө инники планнарга хайдахтарый? Ото брокер характербыт сложный соҕус, боевой соҕус характердаах туох иһин диэххэ сөбүй сылгыларга игин боотур хуура хайыыра бэйэтин характерын көрдөрөр була сылгы урут антах оҕуру сүүрүү отталата оннугутта Отто манна хака хиригэ кэлэн адаптациятын хайдах ааста? Ото былырыын күн ыарахан соҕустук ааспыта быйыл хаас нормально кыстык үчүгэйдик ааста кыһыҥҥы үлэ үчүгэй улууспут олус поддержкалыыр Ханна кыстаата? Манна куоракка Мэҥэ Хаҥалас конюшнялаах ол конюшнятыгар кыстаатыбыт. Онтон улууспутугар улууспут өттүттэн улахан көмө оҥоһуллар наар биһиэхэ. Онно улууспут дьаһалтатыгар, баһылыкпытыгар Сарсин Николай Прокопьевичка оннуота бу федерациябыт тойонугар Исаков Валерий Киритовичка улахан махтал. Оннотон өссө биир конюшнябыт Бэдьимээ турар. Онно эмиэ биир убайбыт үлэлии сылдьар. Михаил Емельянов кини эмиэ иитэн таһаарбыт сылгылара манна элбэхтэр. Онон ити убайдарбытыгар, дьаһалталарбытыгар улахан махталбыт элбэх. Иван, то бу холобура дьэ биир күннэҕин ылан көрдөх. Биир күн ылан көрүөххэ дьэ. Броки Барс холобура дьэ күҥҥэ күннээҕи туга хайдах барарый? Туга аһыырый? Төһө бөҕүүнү иһэрий? Онтон дьарыга хайдаҕай? Ото хасыа да түөрт чаастан хааланар. Бу хайыҥы улахан үлэ хааланар. Онно хасыа да түөттэн бүтэһик аһааһына киэһэ сэттээх аска да буолар була. Тугу аһыын аһаан сиэн сылдьар бу чемпиоммут? Ото эбии аһылык диэн отон астарыгар химир добавка бэриллэр. Кыра муслигин диэбит курдук онно дьэ аһатааһынын, сиэтээһинин, уулатааһынын тыыс да барытын ол тренер онно биһи вообще орооспоппут. Тренер бэйэтэ дьаһайар, күннээҕитинэн көрөн дьарыгар төһө интенсивнай, күүстээх дьарык биэрдэҕин аайы оттон аһын көрөн эбэн, кыччатаан бэйэтэ дьаһайар буолла. Биэ биэ онно хайаабаппыт. Ото бу хатлааһыны көрүөххэйиҥ, бу уонна брокер Барс бу финиша буолар. Дьэ, манна төһө долгуйа тураҕыт? Оо, ынырык була. Нөҥүө устаттан сүүрэн кэлбиппит. Иван блин аны долгуйа олорор буолар. Олох. Ахалик, ахалик де. Үөрүүм ахалик. Онно. Дьэ, оннотон халхы соҕуруттан өссө сылгылары төһө көрөн үөрэтэ сылдьаҕытый? Уосуна бу биһиги бу бырааттыы Никифоровтар үлэҕит хамнаскыт былааҥҥыт хайдаҕай? То сылгы көрөөһүнэ то сайдыы аппыт спордун хайдыыта бара турдаҕын аайыттан кэлэн иһиэтилэр була үчүгэй сылгылар. Хака иһэрэн сылгылара бу президентскайга сүүрэр сылгылар класстара наһаа үрдээтэ. Ол иһин аннаратах киһи эмиэ Холобура, икки-үс группалаах сылгылары манна аҕалан кыайарга ыарахан. Дьэ, Иван, барҕа махтал буолуохтун өссө төгүл эҕэрдэ кыайыы-хотуу иһин кытта аргыстаһа Махтал, махтал. Дьэ билигин оттон аттары кэпсиир буоллахпытына бастакынан сүүрүөҕэ Чурапчы дьэ аатырбыт Һылгы ат Саха Республикатын биир оттон олох тарбахха батынар ата тускул буолар. 2017-2019 бу бириис хаһаайына приз достояние категориялаах чемпиона буолар. Бу бу оттон правительство бирииһин действующай чемпиона, Буролу чемпиона, кини титулун көмүскүүр, иккиһинэн барыга Little Light. Бу Little Light эмиэ оттон биир күүстээх Амма абаҕатын ата буолар. Бу Little Light оттон биир претендент диэххэ. Оннотон үсүһүнэн барар Cyber Shot. Cyber Shot оттон. Василий Егоров Олимпийскай оонньуулар кыттыылаахтара, аан дойду үрүҥ көмүс призера, биһиги биир эрэнэр боксербут ата буолар. Бу Сайбер Шототтон Марын Александр эмиэ элбэхтэ кэпсэн аһарбытын дерби кыайыылааҕа 2016 сыллаах хаһаайына буолар. 2019 сыллаахха иккис миэстэ бу ат эмиэ оттон тугу баҕан оҥорон биһэн сөп уһун тыыннаах ат буолар. Төрдүс стимул бу таатталар оттон аттара олар өр сылларга борода сылгыламматахтара бу Таатта улууһа ол гымаан бу билин кэлэн да күүскэ үллэһэ дьыллар 2010 сыллаахха үһүс миэстэ буола сылдьыбыта бу бу бириискэ бу бириискэ минэ дүүбүнэн аха Дербигэ төрдүс плат. Дербигэ төрдүс миэстэ буола. Итиме миэнэ хылгы ботах була ди. Оннук стимул диэн ааттаах. Стимул. Таатта хылгыта төрдүс нөмердаах бэһис Арабика барыга, Арабика оттон эмиэ Таатта улууһа бу Арабика оттон улахан ситиһиитэ Окс призка иккис Окс призка иккис место булда. Иккис кепите мунна приз летний иккис. Ага, алтыс Айнсер Гуд. Айнсер Гуд. Биир хамы титулованный. Мэгалас улуун эме бир эреллere таккар. Бу дерби биригер Сайбер шот кенттен иккис кепите. Иккис место болған. Иккис место. Бунда бу правительство биригер бу же бириске үгүс болар. Онна халқы әттехінен Жирков, Жирков болар тон чөрөпчүттен төрүттәэх төмө чөрөпчү атын көмүскүүр Кини улаанытон минут минут үс о хада бардылар дяттар. Ага, Хәттис Жирков, ахсыз Кәрел, тохсус Барокко им болтата. Ага, онус Сандал. Little Light обычно со старта жакын күскө бараачы. Блин, хатыры кети хиндерди. О, аттар кети очат күнү астар. Тыйыктарын тыха наха шөй истерге. Истерге чөй була холуга. Бу телевизорның көрө дьоннорну чувствоваттар була. Биһи олох ойдохтунан ай манна ыстыҥалаһан олох. Онно да. Бу үһэттэн коптерынан устар ме хадыр чөй баа ник хотелось бы впредь маннык уста дерлар уга кепсирге чөй була. Онно көрөргө да чөй, кепсирге да чөй. Манна желание темете бу маннык прямой эфир буккана камернер бетиханады. Камера агаях эти старт бокса киреллергер хотя бы бир камера турун надо, чтобы аттары үшөдүк көрөбүп болду. Керел таккар бастык месте, керел таккар. Жара 15. Ага, керел таккар дети. Мына кинтен бу Little Light Little Light көрдүн дети үс месте таккыбыт. Үс месте кинтен таккасы бар кер. Ота марын эме кепсете битер бу Little Light старткы күскө бары дебитинде. Старткы күскө бары ден билем мен кинини. Бары ник билелер булла. Айнсер Гуд үс жар. Айнсер Гуд үс месте таккыбыт ити. Little Light. Беш. Төрдүс ким эбит олору? Нөмөрө көстүбөт. Ити ким иһэр быһылаах? Барокко. Эхох. Жирков үс сыдьар. Бу ахсыз оттон Керел бастабының курдук бастыкы сыдьар. Айнсер Гуд Айнсер Гуд Керелге такылыр. Кен лухан уңуқтақ ылгылар. Эти олар эти бастыгы курдуктарын билим анны кейлен бүтер яктары. Онтон жа дальше иккиз бүтәгер кийге барыктара. Эти холобура бу Керели кытта бу Айнсер Гуду теңнен көрдөккө барлартан лаппа. Лаппа үрдүк улахан. Түктөр мунна можулар ди холо теңге барын ехтер. Тепс теңге. Ол ким төдүс месте тақыбыт Сайбершот. Манта көтөкө төдүс месте тақыбыт. Ну да. Little Light. Ол отон ол кинигеттен бу ихер сандал. Сандал кеттен бу. Тускулбут ханна бар калды. Тускулбут өтөн маан эпик кутук адыгар бунтуйдачендик. Эмиске бай инник кынар бир күн. Онтон анныскыга денник барыга жебиттере олох аттыра со стартер банигина мяч. Тут о тут тускул ним бербет олох. Олох бербет иннин. Жерда. Сиз месте Да, Айнсер Гутта, Айнсер Гутта кар. Те билингите билбет им бир. Онна хүс. Сайбершот, Сайбершот, дербис. Тахана хитеделенер, таса түттэ. Бастың мен садақа Сайбершот, Сайбершот тақар. Сандал тақылырны, сандал. Сандал бу келел кенттен келен ахан аны ол ким яқа тақыр. Сайбершоты хитен олла. Сайбершоттан хитен бастың мен садақа сандал. Қада сандал, сандал бастыр. Сандал бастыға барар, иккис месте Сайбершот. Оксы же сандал деди, утарсачылардан лаппа тәйін деди, көпіліп деди. 5-6 корпус. Корпус олох ити баһаам. Ото бу сандал 2019 сыллаахха дерби иккис миэстэлээх буолла. Жахай буолла. Онон эмиэ оттон ааттаах суоллаах бэйэтэ туһунан Мээнэ хыл куботах буолла холобура. Оннук буолла. Отутун дакаас тиһэр. Олох арылатык охода. Сайбер шутун эмиэ эккирдиэх курдук буолла. Ожа манна улары ыарахана буолуо. Ыарахана буолуо. Бу холобура уверенно ким намудуһун намудуһун сүүрүгэ сандал сандал Сайбершот иккис. Сайбершот иккис. Сайбершот иккис кэллэ. Үһүс. О, қада үһүс местеде бұда киши. Мен көрбөр үһүс местеге Жирков кэллэ. Жирков. Жирков. Жирков кэллэ. Онтон ол Онтон Айнсергут. Төрдүс месте. Стимул иһэрдэ. Стимул. Стимул. Бэс. Бэс стимул. Арабика. Алтыс. Онна бу барокко. Барокко. О, керел тохтоотана. Керел оттон ыныктык барбыта дии, ытта. Моһугурда была. Эбэтэр бээтин биэрбит темпатын ары уйбатах буолун сөп. Эхо, уйран уйар булда. Бу стати. Тох бу Керел наһаа шүйдүк баран испитэ дигинэ. Little Light. Little Light. Керел ааспыт эбит. Хайдахт. Керел ол тохтоон баран кэлэн иһэр эбит. Киһитэ түстэ. Керел жакее түстэ. Манна ол хаама не билим, манна бардаҕына худьугуннуур иин буолла көрүөх буолла. Дьэ сандал. Дьэ доҕор, сандал оттон былырыын... Олин ити керел эмиске темпын өтөрөмүстэ ди. Аа, үчү бадык баран испитэ. Аа, эдинне хаттах тикини бытар уохтаа. Оннук була. Тоскулбут оттон... Э, худьугуннуур эбит ол. Худьугуннуур эбит. Бу иһи инитер оттон бу бу призердар иһэллэр бу сандал. От күөх жакейдаах иһиги ините сандал. Онну үс нүмердээх. Олох бэккэ хүрэн кэллик. Онну. Ото манна элбэх киһи тускул кыайыйыптар, сайбершот кыайыйыптар, ото бу сандалы хим бир фаворит курдук сыаналаан этэллэр. Э, оннук буолла дьэ. Манна бары туохтууллар. Олох молодец, бэккэ хүрдэ. Бу төрдө туох мэ хаҕылас. Сальма диэн эмиэ биир дербис дербиска биэ оҕото бу. Ото санна хаrawut бу алты сүүрүүтүгэр 3 метрга манна төрөөбүт ыраас ханнаах сылларга сыглага төт саастарын аһарбыт аттарга правительство бириһигэр бастыҥ миэстэни ылла сандал, иккис миэстэҕэ Сайбер Шот таҕыста. Үһүс миэстэ ким буолла? Кирилл Худюргунабыт. Үһүс миэстэ Жирков буолла. Жирков, бу неожиданно. Неожиданно Это прямо это было, биту кистех Жирков было счет баттырда, между прочим. Бу аҕата аатырбыт Аммол сүүрүгэ Жирков. Эми оҕолутта кэбитэ. Ийэтэ Кемелчане диэн бу рекордсменка. А бу аҕатын аатын ааттаммыт? Аҕатын аатын ааттаммыт Жирков. Бу ийэтэ буолла Кемелчане диэн бу Чурапчы Макаров Владимир диэн хаһайыннаах бу адьаха туох түргэн рекордтаах бу Кемелчанени бу Ядреев Сергей Петрович баайа дибита. Ая время онно лахтахарлахты күрэ дибита. Онон бу холобура Жирков бу кыйыта для меня соһучу буотах холобура. Мин бу иелерин аҕалар батын көрөбүн була, как статистик. Искер хим бир статистика көрдөрүнөн эренэ хажыбытым бу. Эренем була, холобура хүрүү ай маны хытаммын киһи бартын көрөбүн була статистикаларын аттарым. Мына кинне состояниялары. Да да, олох хүрдэ хазартах бүгүнгү Илдархан бириһэ буолнаста, Илдархан кубогун бириһигэр олох күчтээх дьэ сүүрүүлэри көрдүбүт. Оны та билигин биһи результаттарын эһэ кэпсиэхпит. Эһэханан сурунар дьонноргана. Бу тон хомуйор хин хүрүбүт бүтэн хаалла же бу хаҥардыы же бу мониторга үөрэнэн уже. Аныскыттан атаҥга улаана манна кэбилбахта кэпсиэхпит па Александр. Тоннук булла холобура. Олу киһи сааттар киирэн хаалар дии. Оннуга. Топпотуут те. Топпотугут. Сүүрүнү. Сүүрүүгэ топпотугут бүгүн. Дәрәче курдук, оттон көрөөчүлөрбүт эһиме инне бүргө сүрдүгөр олорун көрбүт буолтаакыт. Онуттан саха көрдөрүн хитнара компания каналын кытта бииргэ бу буолтаакыт теммит эрэнэбит. Молодецтар дебекке билиннемитер уолаттар бар. Тух тух та ден кими дааны тухтаава. Мар хайгаллаах диэн. Бек бек бет хүрүү болду. Бүгүндүр. Оннотон бу биһи результат Результаттарын результаттарын биллэриэхпит бириэмэтит. Басты бастай кэлбит Сандал бириэмэтэ 3 мүнүүтэ түүтүн икки түүтүнэн кэллэ. Иккис кэлбит Сайбершот 3 мүнүүтэ 4 секунда этте дэһэтэй үһүс кэлбит Жирков бириэмэтэ 3 мүнүүтэ 5 секунда 3 дэһэтэй төрдүс Айнсергут 3 мүнүүтэ 5 секунда 5 бэһис кэлбит Стимул 4 мүнүүтэ 3 секунда 5 дэһэтэй алтыс кэлбит Арабика 4 мүнүүтэ 6 секунда 7 дэһэтэй уонна Барокко 4 мүнүүтэ 8 секунда 4 дэһэтэй. Ити курдук. Оттон былырыҥҥы результаттарын кытта манна тэннээн көрдөхө быйыл хайдах сүүрүү буолла? Александр Бээн эмиэ статистик күүрдээх күштээх статистиккын. Ону бу манна олорон точно эппэккин, потому что киэһэ бараммын тэҥнээн көрүөхпүн наада. Аттар результаттарын мана ипподромун үс хатыҥҥа буолбут буоллаҕына улахатын результат, аната үс хатыҥҥа суолатын ыарахан. Холобура бу бүгүн сүүрбүт аттар онно результаттар маннык буолбат. Наоборот буолуон сөп. Сөп. Арааһынай. Ата холобура еще баай бу хүүрүн астынным мин. А, мин эмэ олохуйдаанньа астынным. Этим ханым, этим ханым оонньоото. Кыты ыты ыстыбыт. Манна Александр кытта кыратык туоппут оонньоон ыллаҕа диэммин. Дьэрэ, биһи билин хатлаһаны көрөбүт. Онно хатлаһан кэнниттэн кыайыылаахтары наҕарылаһан Призы вручает заместитель министра сельского хозяйства Республики Саха-Якутия Николай Степанович Афанасьев. Дьэ, быйылгы ат сүрдүүтэ Мин бар. Ох, этэҥҥэ, ыгааһыннаахтык, олус сүүрдүк. Ааста өссө бүттэ саҥатын харыппытын баҕарабыт бу билиҥҥи ыарахан бириэмэҕэ аан дойду барыта эмсэҕэлээбит кэмигэр биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев бу ат сүрдүүтүн таптыыр, ат сүрдүүтүн фанаттарын убаастыыр, оннотон ат сүрдүүтүн ытыктыыр буолан көһөрбөккө кэмигэр оҥорбутугар махталбытын тиэрдиэхпитин наада дии Оннотон өссө даҕаны ат сүрдүүтэ сайда турдун. Ат сүрдүүтүн таптааччылара өссө даҕаны элбии турдуннар. Дьэ бу Кэрэл олус үчүгэйдик баран иһэн хаалан хаалбытын хайдах хаалбытын мин чиэн эттэххэ өйдөөн көрбөккө хаалбытым. Дьэ уонна үһүс миэстэҕэ Жирков, иккискэ Сандал уонна бастакы миэстэҕэ Этнохарбыккут Үһүс миэстэҕэ Жирков, иккискэ Сайбершот уонна бастакы миэстэҕэ Этнохарбыт курдук Сандал таҕыста. Төбүһү тутаах дьоннорбутуттан үксүлэриттэн интервью ыллыбыт, кинилэр санааларын иһиттибит. Бэһэн прямой трансляция быһа биэриибит эмиэ олуһун диэн табылынна. Саха көрдөрөр нөһүннэрэ компанияны кытта бииргэ буола турун. Биһиэхэ даҕаны маннык улахан тыҥааһыннаах түһүлгэлэри, кыайыылары-хотуулары эһиэхэ анааммыт кэпсии-ипсии көрдөрө туруохпут. Оннуттан билиҥҥи биһиги өссө төгүл Сергей Петрович Ядреев санаатын истиэххэйиҥ. Дьэ кини Дьэ биһи билигин оттон Сандал ат хаһаайынын тренера Сергей Петрович Ядреевы Ханаатын истэххэ. Инде Сергей Петрович Маар неме манна биһиэхэ көстөн ааспытын интервью ылбыппыт. Маар неме атын олус үчүгүйдүк бастаабыт бастаабыта. Онотон бу бу атын баан аахадах сүүрдэ. Онтон манна бу сүүрүүгэ Ламылыгыттан икки ат сүүрдэ. Онно биир аппыт тон тугун трамбалаах трамбаланан хаалла. Иннигэнэн Кэрэлди. Кэрэл, аха, кэрэл. Туох буолла кэрэл? Атаҕынан трамбаланан ити тохтоото. Кини бу сүүрүүгэ фаворитынан аҕаллар этэ. Онтон достойно аҕалла диэбитэ. Бу сүүрүүгэ оттон биһи сандалбыт кыайда. Сандал Кыра дьааттан тоннаар сүүрүүтүн аайы иккис, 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 onun бу бүгүн кэлэн бастаата. Барьерын алдьатта Барьерын алдьатан, аха. Онно бу Нам улууһун олохтоохторун, ат сүүрүүтүн таптааччыларын наһаа үөртээ буолу диэхниибин. Мен наһаа үөрдүм. Оннуттан быгыйыбытым биһи мин бэйэм лично бэйэм уонна тренердине уонна Намылуһун федерацията Намылуһугар аныапыт этэ Намылуһун туга салалтата биһини өйүүр уур аттарбытын жайдыыр ол иһин биһи Намылуһун администрациятын быгыйын. Оттон Сергей Петрович эн биир хамы опыттаах дьэ бу тренер буолаҕын дьэ секрет туохха сытар холобура кылгастык. Секрет үлэлиэххэ наада, үлэлиэххэ наада уонна режим, режим. Онно уонна барыта бэрээдэктэн тутулуктаах. Аха, онтон Саха сирин олохтоохторо туу баҕар энди. Та мин мааны кинигэ баарбытым доруобуйаны, өссө доруобуйаны, оннуттан дьоллоох буолун, барытыгар успешный буолун. Аха. Дьэ махтал Сергей Петрович. Онон күндү көрөөччүлэр, манан биһиги Ил Дархан бирииһин быйылгы бирииһин түмүктэр чаһа тиийэн кэллэ. Эмиэ санаабар олус үчүгэй сүүрүүлэри көрдүбүт, историяҕа хаалар хапсыһыылары, киисилэри көрөн аһардыбыт. Оннуттан Бары чэгиэн чэбдик кырдьан, саха көрдөрөр нүһэтинэрэ хампаанньа каналын кытта бииргэ буолуҥ, өссө даҕаны быһа эфирдэргэ көрсүөхпүт.